masio ufifia Opa tai sasai tuitali wan toi tai sisifo Eliai sifo ngala au tawai loloto Tuitali wan toi tai tai Tuitali wan toi tai uta au le fungala au sa tuile maunga Na tatu tala ile afi afi Ole a tafatawi fa lilo lava ile fale mai Watafiu foi e fatali tali I totally found Halloween and now you're my darling Romana tai sasai tuitali wan toi tai sisifo Ili ai sifo ngala au tawai loloto Tuitali wan toi tai tai Tuitali wan toi tai uta au welle fungala au sa tuile maunga Lohana tai sasai tuitali wan toi tai sisifo Ele ai sifungala au tawai loloto Tuitali wan toi tai tai Tuitali wan toi tai uta au welle fungala sa tuile maunga Talofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. If I
si pong bani ala kala sia me tisi mai klai stete tongi le maya tabi tu le mai luas fulu mara miru te wa te ai le tu live fa ile tautua pa wa le radio Samoa su lima iba toru amo le afia le sa lo na iba au kuso lu o lu ono ta tonu munien manu ta to tuno ya mai si tufi tau fa tau mafa pa le nganga ile so tangata lava ia misi aile nei aso ilona whaawai vai ia pori tuatuangia ia tonu lava le tātou wha malosi umara aso tātou fia tu maupere tātou vivi i leri i me sili nā te saunia le tō soifua mo le tātou wola tonu le nau anga i mauta malawa o mai ata po inga le tai au ia pai po i enisa e kāne sia lo whatonu ina sauninga le fia malol wha malosi e te tono lo muriana i o tātou tu asina sina mōta malawa e o ta māti nā le ato le atono le au whenga le venga tutofi po i sa whape nā o na tutu lai le so i tō bine fia tau suina le vai o le soi fua ia walamani a nganga mo ia morona malo whaptai manatu i atono e marmaro le tono e taritono ia o lo maua mai pea le mama i atu i le aso mreas o lo tau tariaina mai le tau tua le radio Samoa i atu no o e mamau. I la tau whātau toria ngā se ngāse o le tino i so se mauta ngā se ngāse i maota malawa. Tari tonu lama i le epsilingia le alofa o le li iwa o i alama o le fō mai o fō mai. O lana whamano longa le tātou te bala au iai, tātou te angai iai msa ili iai. Pa i atu, pa i ane, pa i fō maura marosi. Tātou te au ngā mo ia malona pina ngalo, ngā te reila tō tuli whāsalanga. So se to ese, tari tono no whanga e, whapena lama e le fio o iaiseisi. Vai inga le soi fua mreola, e a le nā ua tuli ai whāsalanga e a langona mai a inare tu umuso le nganga pa ia fo i mai. Puri tua le lalo langi la ele mātango fio le lalo langi, mau al soi fua. O lamana i alon whanau, e a beri sua whamara mā loro tātou ri o Jesu Keriso, le pele o tō whinangano le li whaolo len sa ilia tātou na le loa le angsala. Tō whoropan pa tā lofa tuai, pa ia maulungo tātou tunuu, tō le tunuu tu asinsina la pangarawenga tofi, e o lava se o au pito titi o tunuu e mau, tā lofa lama, ma lor folau sa moa papatai le atua, ilana pole pa soifua, tō soifua lo wola, leu tātou i maputa i lungo pe au mga nungaro le ea i le tautua pa wau le radio Samoa su lima e ba tolu a mo tālofa lava. Mori pa malomre pa aptaili pa malosi ei pe lama no pa iatu umalo waso wa fia pana pa malosi umalo waso wa fa vai. Ea e te langona ane le ato otoa te nofo fua ea pa male upole te nofo o ai pa maulano i le ilo whapana maro pa ie. E ale lama i tau tātou le manu rua le manosi nā mai le li. Tātou te sāba mani e mi tātou atu i manu malo e fia tā lao na pui. Mai se lama le aso le nei. Ono aso te ngā lue ai. E a tasi lama le aso e whai ei sau pa i unga mātango fie. Pātis mai maritu umuso le nganga pa ia. Mātou te wha maro mara pa taila. Tonu wha maro rosi i tāpo inga aru mara fia. O maua au whanu manga pa le nganga, ia pule leo oi tau mapa pa le tino ngā la pia ngai mara pa le fukano, ki e si o sapsui, ia le lama pai maanie, ai oe, a pe nā lama soi fuanga no tātou iai, ia, pa ma losi nei aso, tāpua inga i le li, pa aptai, pa ma losi, mori pa ma loma pa aptai, leo whainga rubenga stofi, tutu lai ai, tō vine fia, patpai tau langa i fia, moli ngalo no tātou tua, upo le olo le suli o tātou vai o le māmalama o tātou wana. Pa mā lo whaaptai, ngā ngai pore lao neas, e awa umana awilau tau langa pese, tau langa o vi inga ma ofo ina. No tō soifua moro tātou wala, whaima o ona whaima mea whai ngān wenga, mō ia marona pina ngāno wha mā lo whaaptai. Tangi tu le mai lua su lima minuta o te aile tu lai whai le tau tua le radio Samoa su lima eba tōru a mō, tātou whaau i vi ingaro tātou tua, ioe, tātou fia, ia wai launga le pese, ia le pese launga, ia watu a launga mātongo fia i vi ingaro tātou tua.
Ia tāne tu lai lima ea o le porklame le fionga loia. Paritua ia leurua ia le o Linda Woodruff pe tāne tu lai lima. Ia awina toi pea tātou porklame se ia pā ia le tu lai ono. Ia pe lava no whai atua pe lava nei ana leo le tu lai ono e whai mala wa o ngaro lo tātou atua. Mai se lava o tātou tu asinsina. O lo tā lia mai whai ngano tu le tu lai ono. O le lava i lātou i manu e fia. O le ato toa le manosi e a whaapitai. Mōrau manosi e te alala mai ai lo mauta. Mōrau laua i amataria mai tātou whainga notu au minatu i lungo le ala leo le Radio Samoa. Pe a tāne tu lai. Ono tāne ono taitai o sauninga. Sunga whaapengainga i a whaiba ana i lua. Mai le kane sia me tisi mai papkura pe a tāne tu la. E ono whangasolo tātou porklame au minatu i a tātou porklame o asisinga i maota ngase ia ngatu le aforfitu ia tana por tātou leina pa peo ini aso i fua ia o le alava e whai whamnia tātou aso i fua e fiafio sa pe pa peo poinele whamnia lo aso i fua le so aforfitu ia ona tana po leo tātou leina tātou imeli apia polinga le YouTube channel o le na ia whamnia lo aso i fua. Ia tātou wangatu lele tu lai balu tātou porklame toi whaolola leo lua i alofa tale tu lai iwa manu malo leo pumoni tau rungai po leo stau tua a leo ona whata. Wow, tātou porklame lao nepo ia walawar si fion maro tātou tunu. Whatalo po ia i lātou maputa mai lunga le apio poringa ia lunga le YouTube channel a whai wa misi lo suafa kano whae i me whauafa, marainga, pena po i a siniva, tapsoa, leo pepe pilioane, paritua sana masina, pe po i a sina leo, se ona tu a tina i ano salia, mai Island Bay, leo tone, pena po i a Teresa ene, ma se ona tu a tina, ea, pa pena po i a lato umalama, lo maputa mai lunga le apia po linga, ia, ma lunga le YouTube channel, manuia po ile, Pasongo le mano tātou tunu le piapio le sāne seiva o kuso lua o luono. Pamanatu i lātou lunga le awala e leo se pātou nunga. Pamanatu mō tātou uma a wale whaunga ina telefoni. A te tangi lama le telefoni awa ke popole i ai. E a tangai le lei mālama i lunga le awala o a aolo le whauri. E a o lo i ai so i fua o seo wainga. Lo wha moe moe anti i ai. E a tau tai Jesu i tau sā a wale whaunga ina telefoni. Ta wone lo le mo le pasia moli ni oi le pasia moli le lo pa na sa ka makau mala nga mala tu dia no sa ya al fa to le mata la lunga le ala sa nga le mu me silina ta wa bi ya le ya ta wa fo lo tanga ma mai fa ai lo lunga le wala le la ma se si lunga le tu la fono ai man wi ala ma la fa sa nga le fiafi lo spruiva minuto wa te ai le tu la fa Tua de Radio Samoa sudlima e batolu a mo tane tu la lima tātou porklame le fionga loia leulua ia le o Linda Woodruff.
Ole, ole,
tātou oli si whamaria le kalesia me tisi mautau. E no watu lai mara tātou taimi leo waiva me lute o na tāna le tulai lima tātou se atu programa le pionga le loia wharitua ia leulua ia li o Linda Woodruff. Anga e tui leo tātou pe senga mavi inga lo tātou tua. Ea, se e pai ele tulai ono tātou sauninga lotu. Me alawana nei ala leo le tulai ono, whai ma ala waa pingano lo tātou tua. Ea, mai se lawana i o tātou tua asina sina. Wale lawa i tāpo inga i manu e fia. Ona wale ato o toa le manosi. Ia o lato tālia mai nei sauninga lotu le tulai ono. Ia, anga e tupo leo tātou porklame. Se ia pa ia po i se taimi o le fiafi. Tātou aso i fua. Ia, pe po tātou porklame tāne tu la valu toi whaolola leo lua i alofa, tāne tu la heiva tātou porklame manu malo leo pumoni. Taurunga leo stau tua leo une pātau waa i le neipo. A tātono lo manu ian manu tātou tunu nā wai mauta malawa toi mori wha mano mara whaatai i le wha mano losi ai tāpo inga i le nei aso. E ne whaingo fie, whengai o tātou mara manu lu, hua makua manu lua. Ioi, ai lu i tau wina ai lo so i fua au ona i leri. Ioi, ea, o leisi e ono aso ngā rue. Umarale ono aso e whaingo fia na le aru lotu la sa. Wawa manu lu. Ai a o le ono aso. Po le a le mamapo ti munga. Hangi le whapuri pao. Lu mafu e ke alu al parpenga ruenga. E kola lo puro le tuna. E batua lo whamano mar whapatai. Lo whamano sila tua i ailo a inga me whai. Ai o lo nasa. Ia, whaingo whian whai lau whai iunga se i o ulotu ia. Kako loku ia ngā sa o manu rua. Ia e, le whapera i te bala atu ai petalai mai le li ia. Si e wakurumu ia li si o sāku le. Ne ai o le wha mano si esel mana ia. Umalo waso wa i fia fia. Ia, e wha vai umalo waso wa e whāno no. Ai kere koe mawala uan waku. Ia o whamanosi lava o pia lava te iai e iai le li i me omo. Whaaptaina maaputanga se mato e kāne sia ni aso lau lei ma lau fia lei ia me se fo i whaonga ina le upure se i mapu ane. Whaabare kāne sia wau mai a fo i tau sanga e ono po fia ia amir whamano longa whai fiau ia sunga le toi ina ia tui tonga le ota marpa tui asirika, mato mahuta ni aso vi ia reli, maua lo mano si se i mapuane, paisina mano longa, ea mori toru masina, ea toi fo i atu papo sier mano si il tino le mapo, ea anga leile la sunga toi ina, tui tonga marpa tui asirika, ea o ngā pule a pao, pea i fo i tono ne tunu fo whanga umara, pengai lo mano longa, ia ia file mu maranga leo le tua e matango fila ina mau le upu pa malosi mo i mato nei aso tu mau na pe la mai te iai e iai le li i meuma pe kampaya ke la filo fane sila ne li o lo e la fi mai lo fane mo le sau i pese le fia pa penga pa malosi umare aso esen manga ia la patu mo li fa maroma pa tai sunga ia au ia Julio, panti marpatu e a pasalafa, ia malo o ato saunia, ma le maputanga tina, le ase si atu si o tātu tina, mi ia neri, papo siel malo si o tātu tina, o mai a wala ngā bengo wala au e masunga to ina, pa malo le maputanga si o tātu, ka le si e pa ka asai wiri, ia malo fo ia tuia ma le munia, o alaba tau ngā luenga le li e pai, e muli a te o tō, pa munia le li. Lima minute, antara le tulai lima, se sa ia tu pe tau numai le pionga loia, ane ai, panga solo tato porklame. Yesu, Yesu, Uso e matua fa fine fa amalo lo si pea
Yesu. Oe aloku leo leo, mamoe. Samoa na uoba ya chile sawa sawa ole ana sala wano no pole tine male tine pa apea male tama chupulanga talo pai ilofa asalanga Yesu Yesu Chuanga, moma chua Samoa. Se chukuia ole pia leona. Se ia oa ole pana, ile apionga lea tua. Ia pa sao ina iona chuanga. Yesu, Yesu. Yesu. Oe oloku leo leo, mamoe. Yesu. Yesu. Oe oloku leo leo, mamoe. Yeshua, pumba, pumba, wawa. Yeshua, pumba, pumba, wawa. Lo aliye alofuma. Yeshua, pumba, pumba, wawa. Yeshua, pumba, pumba, wawa. Lo aliye alofuma.
Si po mani ala kane sia papo tonga ke siano Samoa mai mangele sai ina fio maya taimi tulai mai lua mirutu te le tulai lima patala pati asina leo siona tua atinai ano salia mai Island Bay Wellington le pe po ia ta ele tol pai li pele malainga mai Australia so ya papo wina tanielu malainga mai otora ya mano lamba pa mai lewa tonu manisa le pionga le loia Palitua ya Olinda Woodruff pe ona fa pongan mano ta tonu ya pa tai fo ile ne fo to mani i fionga palitua ya masona inga ya Collins man no po ya a fa tu la lamba lo mai pa no mo la o ya wa lamba fa man mai na lungo tu la fono ina ya ta to mo tino sa bali o ni se me pa lu pisasi e ta to ya wa cos mane vo ta to pe pa ta mala ta to ya e o man le mo tino pe la mano pa to ta no la ya o linda ya te ya nga do fisam tu nga uma ya mai la fa tuanga ai pa tai le fionga lo ya mo fa no ino lo tai me pisi la bo ya ya le po mo le no ne pia fi ya ta no me fa ta no ma por clame ya pa pon mano ta to no Beil pata wa la ona pa ma fonga pa leo po nga le radio Samoa le ato ta to no le penga venga tofi tu asina ya ma to pata pa tu le nga fa no lo fonga lawyer pa tua lunwa ya li Olinda Woodruff ma no le pa le mai ma no so fo munia ta tono lo munia o do ma Collins ma no pa ya mai se malanga fo ya le po to pa tia mai ya fa volta por clame pata pa tu le nga fa no Ia, e whātalo whātu la wa fionga taito, e whātalo whātu fo le pa ia mal wa Samoa lo whafonga mai le nei po kalame, le nei e fiati, e mai se lava sunga whawhianga inga o lo whianga i fo ia ma lotu ma i le fiafi nei, whape fo le so, tātou te vi ia le tua matua tu pēr le whaftai i le tātou tama o langi ono olana pule whasoi fōmalo nā lofa wa tātou tue mawai fo ele ne ia wanoa tātou te whisota iai. E ui lava in tātou le o whisota i whale tangata. Ai whaftai le li i nei whamanuianga. E mawhai ei lava on tātou whetu whai. E pe lava o tātou tonunga e whaawau pēr ma tā ua Yeso. Ta por kalame taito ta o lava o tatal o le lava o te lo tatal tonu patasi o ta leni mai le li o ta leni e ele ta leni na o ta o po ta wa inga po tanga ta te lo e te tau ona manuia ai ta leni mai le li e manuia fa manuia ai ta to uma ya ma ta to fa ngaina ma talo ele li e so swani mai ia mai lona lo fai me o matata faia ia ona o tapo kalame foi ele umi ai o le taimi nei o te fiatal noa ina ia mata upu ia o tato whanau matutua po ie o nta maiti wa matutua wa fai mai ni whaateanga ni ta maiti na whanau i Samoa ia whaperola io o matua o lai Samoa ia pe e foi ni a inga o lo i New Zealand nei wa le tele lava na o tato adoption po pate anga o le e amai e seiso se a inga i nei New Zealand na whaatea mai lola ia o le tamaititi lea ia na o la lava le New Zealand ma matua lo lava o po to ia wai pape nei lava la ona na iele taltonunga lava i le nei vai tau e tātou tangata po e ona ma ia tamaiti ia e whaatea mai. O lātou whanau na whanau ia e moni le taltonunga ai whaatea mai loa le tamaititi i New Zealand nei e ni e mātua whaatea. E se loa le tūlanga e o iei na e tamaiti na i lunga o le tūlanga pono a New Zealand. Ia a lea lava la e whaapea lava i lunga tu la fono la me le fietawa e matua ese lava le tulanga e o iei le tamatiti le nana whaatea mai ma le taltonunga o tātou Samoa e olo o iei lava ia matua olo o whesotai mai ia te au i Samoa ma whai mai
ia o se tamal na o na whanau i nei ia mta mai nu male aso na whanau wai ia o te tatonu lava mai o te wha o te whamanatu fo i lava iai ele o le tulafono whape o le wha ia toe a o pe ni tulafono ko i tau mateina a lea o te alu lava le tulafono al nei atunu o New Zealand le ia lalo a ia ona o le tele la o tamaiti e whatea mai e tatou a inga i New Zealand nei o le taimi lava e talia i loa le whateanga po le adoption o le taimi tonu lava le na i lunga tulafono e ave se loa ia le suafa o mātua moni o mātua na whanau mai ai ia le tamaititi le whaatea ai tu i lunga o le pepa whanau o le tamaititi ia i ngoa o mātua ia i o mātua le o whaatea ina mai le tamaititi ni lava ia na mai loa le New Zealand le tamaititi sauloa ia wa mwhaina o ngā whainga luenga a le mea la le o te fietanoina wa o le tātou lava wha Samoa e tuisa lava o le tele au a inga e mai se lava a inga o lo mawapea le whetau si a ima whealo whani e tuisa lava po wa whatea mai le mai titi New Zealand nei e nisi o a inga e tele lava o a inga o le lava e a whainga luenga lol tamaititi le na whatea mai e ave lava nai tupe si tamaititi na i Samoa i mātua na whanau wai a lai lava fo i ai si la fia e mātua whaatea moni na ia nai tutupu ai le whaapea o tau fia wa lai ai maua le nganga lofa mali te tau sia i fo i lea wha Samoa a le whalvelave la o le whetau sia inga le na e iei mali talitonunga sele se ai nisi o tato mātua me mātua lai Samoa e whapea ia e moni ala walu i New Zealand ma nei o la walu New Zealand la wa onga mwhainga luenga ia o le mau mani mafiso soani ia ai a fui e le ise me o iai o lai o ai leiloa wa ave ese la suafa ma le pepa whanau o le isi lava o lai loa ai le o iloa le ia le loloto le tulafono i me whapena o le mea la na o te tā uai awa le tele le e o mai o mai tamaiti o mātutua i New Zealand nei ia o la po iei pepa whanau ma o maua sitsen New Zealand i lungo o la tō mātua fo i e lea na whatea ina mai ia e moni ala o la e so ni fa Samoa fo i e mātua na o la i Samoa ai le whapea la a so ni o na iei la ia o se o na iei le o se o se awala e mawhai ai e le tamaititi na o na sponsor e whai ia ma tangata au maia ia seisi o mātua lai Samoa a mai ave se visa pe mai whanofo mau i New Zealand nei wa le te a lava le o le tele lava le o te iloa le lava o te whautua ia i pe e o atu foi e whapea mai ia o la utama moni lava le tama le o la utama na whanau i Samoa ia na mai le i Ioe, a le wa na apala ia lo usau te nofu inei. A o le wa whale tonu mai, ia panga le Samoa, ele o tātou e whaia tulafono tangata o New Zealand, e whaia ala te ele tulafono. A le tulafono lalna, e ave ese mai lo le tamaititi malo suafa. E tu salava la po lai ai, e le fisota inga o ele matua le na pana welta maititi malau tama moni. A lawa iai fo i mātua whai o tamaititi ia na whatea mai. E le toi ma whai e si au tama o na whai ma sponsor atu oe pe ma whai o na... Wa ese o na mātua le wa iai. Wa ese mātua ia wa iai. Ia o le tele lalna o le whawhita uli le iai. A wa whai lawa sina whai ngatau me tau... me tau sponsorship in New Zealand. O ie me le teltonunga la leo tātou. O te malama la le teltonunga o mātua i fo ia mātua moni i Samoa. Ai me se lava pea o seisi, pea whai o seisi o lato a inga lena whatea ina mai lata mai New Zealand. Ai pe ona o tā o e nungo tula whong pana lele whainga taha.
o le whaingata ia le mawhai, mai le tatau e tu sia lava I upo tu la fono, ave ese mai lol tamaititi, tu sa pena whanau ia o lua I Samoa tamaititi, o tamaititi le nei, le wa o le tamaititi e to amatua whatea, le lawa au mai, e le mawhai la le tamaititi le tu sa pe sa ui nei, o le tele lava e au mai, mana ia onga, mana ia ngaluenga e maua, Mamba wa foi o langa le. Ia wai tu langa foi na e mawhaina la to na a whaia ni tupe te so ani ai I o la to matua moni. I moni I Samoa e o mai ai. A paula le me ele mawhaina whaila to ma sponsor lungo tu la fono. Anu yala o mea. Io ele mawhai whasa. Ia. E o le mela o te fieta o le ngata la le whasai au le whaingata ia ai iai lava meta o le exceptional circumstances I lunga tu la fono o le exceptional circumstances e iai anai au wala fo nai o le whaingata ia le ni me whaingofie ai e te tau pea ona o ta o a wai si le li e tau ona o ta o me moni o le exceptional circumstances pe ai se au wala foi lea e te loa ai o lea o lea ia masisi me te tauona e te tau loa ona whaali le immigration e iai le mea lea watupu e te tau ai lava whaamole mole ona whaongale ia le apala ia le tamaititi lena mai New Zealand e mai ia lona seisio ona matua pol tina tele ile mai ultina pe afai umali ultima pol tama fo yele ama ye New Zealand nei o le mela o le exceptional circumstances oni me fo ina ele pa ya so ope pa ye I ni ya fo ni aso umal tu la fono ai mafai lava pe ai lava se mea e te tau na tilo iai ia le malo ona nani lola ia yol tangata le apalai pe fa yeseloia ai ave uma ia tonu ia mea e prove ai pe faali ia le ala walai ona taliat mata sa ope ia ile immigration o lea e te sila fia lava ele tau ele ilunga tula fono ele mafai ona apala esta mai tite bo mana fate ai ese tangata matua ai lava se me o mea ia e ta u le fapalang is very slim po me fo e pa eleni me maua yeso uma pe maua ai lava le time me fai ai ia ona ave lola ia tonu mafaonga mafaonga ni pepa po ni me faali ai po o te sfatata inga fa te watupu se me e te watupu po se afai Samoa po wa faina ile inga o botoe lava o le tangata matua le e totoe o ni me fo ina ni me eta o le exceptional circumstances po le humanitarian grounds o lo tangata o matua ya faina lava se o lo tangata ono se me le I papea na fape tupu ai te iwa tupu mai a faina I le ola o le nei tangata ola I laulangi ai le ma fa wina le I ma fa wina pe na ola a tupu ia na ave lole tonu e tu sala e alu le taimi alu tupe alu me tau mawhai ai lola pa le ola tangata te tau lama na tau mawhai ona tau mawhai pele o le vaenga lea awa e iai lava ia vaenga e mawhai ona whaonga ai me whapea ia awa ele na ina foi ni se me whapea le tūlanga foi o stato tangata lena na tūlata I poti Samoa lena wabe ina ile whalpamasino laulangi International Court of Justice lena fai mai ai le foi na amia mai le malo I Wellington e fai mai
ele pale mia le vai tau le na a fa mai o te ala tu e ta watu po le ale me o ve ai le malo New Zealand ele pal fa masino la ni o fa tu ia fa mol mole wole ai si a wala o te lo a o le mata upu i lo o le mata upu o le mela le upu no fa nga ino fo le exceptional circumstances o me ele I fa pena na tu te pe o te ele unga li ia o te valu spulu lua ma na tupu valu lua le sia valu pale si ia o le a o le ati poti le spalele ai o tu ia o le solulu ia o le lo po le si me pai o wa ve alo o le mo le po ai ave le matau ia na fa matala ina lola io la wala na la io no o ve ile pale mia mal malo New Zealand to spulu tangata na ia na umala fa mai e awa o le tula fono o le mata upu no ma to ile sale tawona o ave ina ile international court wa le tula fono se ilonga e fa mai e fa masino New Zealand wa le italiana fta avela ye le international court ai o lo ia lo na winga umale o I lontonga ia sonana ia fa masino mulmuli New Zealand ia matua I feoti sina ia siulunga ali I Samoa ale nei umama ia la fanau ia o fai lole me fa pena a wato ti foi ia ve malo o passport ia sa o tomo fai pe ia na malo la bana mo ina fai mai le o le o luma le afo ia le fai unga fa mai ele ai sa moni ele tauna o atua le afo ia le mata upu ona ola le umaia ona tula fono New Zealand le uma me ia falfa masino New Zealand ai ole ola fa matalanga e afo ele na tu watu na laina abatu ona bo matu tua mai sele me na fai ima ile ungali ilalo la human rights ia nala na fai mai ilo I fa mai lola iole o le pale mio New Zealand le ola ave ye no foma e si ungali ia o le winga na la upu occasional circumstances exceptional circumstances it's a taulava mana fai ona faonga ai le ni me fa pe faonga ina yeso uma ma so si mana o faonga a watu fo ia te lo ia o te faila vai ai e mai mautu pe lo o le te tawona ave fa pele mele ona ia na o tu bo fuila ia yoni on ia awala ia la ia le te tawona ave ai a o lo le me te tawona ave ona le ai masisi me to ai mai se ape a fai o matua ia fa ina se olo tangata ona ia o te fai ia e tawona ave o tupe to e mau ai le to e olo tangata ia na fai lola ia fo ia ave ai a lola vai le taw o te fai ia la tatu tangata fa le mal le fo ia ta ita mal tanga winga pe o fai ia fa pena ia ai olo lola vai tauna o fai al me sa mal me moni si le fa tu ia o mea na e o te talnoina atu ona fa mulmule Samoa o lo fa fonga mai o le tatou o le melna ia lai ona le taliaina ia apalai e ave tatou tamaiti ele fa pe o le anga fo i tamaiti o fa te mai ne ia fo ni a mafonga o matu moni Samoa fa pe ia la fo wa tamaiti New Zealand wale ke mai tu lava ai le ai elena na tamaiti o tele lava o te e tate fia te vai ai ona e afoi o e alo lo fa tamaiti e te nane lava le wo fa te mai New Zealand ai le ngalo ia ia matu moni Samoa pe awa tu fa ia tu tala ia fa o te fai lava ia fatai lava lo to lo fa malo wanga le na yo matu e Samoa ale fa lava la bele tate te ngai mata o le tula fono ele ai ele o to e fai matu moni o ia o matu e Samoa a tangata ia na fati aina ma o matu fati o matu na le boi tonu o le afoi o lau pepa fana ele mawhaila ona e whaia ai pau lava
le avanoa le o te tau e tau le exceptional circumstances ia pei ona o ta o atua e le o se mea whaingofie e le o se mea taungofie e le o se mea whaingofie a wai se i vanga nā lava se mea wa matua i ia whaina ai se ola se tangata ola ia na o tau mawhai po ila ia ma o te pisosani whaalo ia i tula pono po i e pui pui e olo tangata e whao ngā mo tangata e sulu atu whapena ai a uloa lava e le ai e tusa lava la pe o atu matupe o te toi whai lava i ai o te whaamalia atu lava ai le te tawon ave ina walo tala tonunga i mai maui taimi matupe mai leanga fo i le wha moe moe le wha moe moe fo i le sa o le tangata la e spia sau ma tangata ma tamaiti e tau mawhai ia e moni ala e tau mawhai ai o te whai ala iai e a fo i le te tawona ave ina ma utanu tusi lalo mea e alai ona o whai atu e le te tauna ave ina ai o le melna le iai Samoa a ave se mai a tato whanau i Samoa wa whaatea ia e moni lava e whai lava le pi i tanga wha mātua whaale a inga me whapena a o lunga le tulafono e le ai wa ave ese wha le tulafono i le suafa o oe ma le tamaititi le wa whaatea mea ai tu wai le suafa o mātua na whaatea ina mai o le ala na ele mawhai ina sponsor pe a mai oe pe whaongale i ngō tamaititi le na whaatea mai e au mai ai o e New Zealand e whaisau visa mai po se visa no fo mau tele au le fia mai whapea o mai no fo mau wale wo yela le la tama po le wo mawhai ona le wo no fo mau New Zealand ia po wo mau si teni New Zealand ala whale tono na o tatu nunga fa Samoa ese matula fono ni sila ia a tono episo soani tata no angal nei o langa wala pon tal no ina ona ole o te do ole tupu me e a foi o fesilingia tuai si o te tanga fatau ba ma ni na tape a o fai atu ia famul molele te tawo na fai el mel na fa mai le o ye tele lo o lo alo le a o tamatiti na fa na ya ma o ia te fai ai o lunga tu la fono lama io a le te tau tala tu lunga o puie tu se la fono al nei tu no ia tato stai ia a wai le fa pe tato e a fui e fai ona tato sui ai lava me o ni sila foi o moni lava o le whainga tai o le mele tau o le exceptional circumstances ai lava tai me mawhai ia pei la o le mele o te tā ua sa o whaina mo se ungali sa mo matutua na subuatu o la artipoti a o lo o le mese se ai tusala ele te tau tula fono ona o aveina lo lang ile Human Rights Court le International Human Rights Court aina aveina lava ona le sisi me to o te toe paia le sisi me o te loa e feoti Samoa e malili Samoa si ungali a le nei uma ia tamaiti ma whanau ai o tilu le mena tupu ia e leo se me sa tawona na whai isia tama isia ungali ai sai le la rekordia na mai Samoa a sa le tauna ia o le mel na e ta uai taito ia tap so ani tatu tangata fo ia ai lava moni lava e o le papalangi mix up le tula fono martato po le FC ta ile teltonunga fo le fa vai il tato fa Samoa martato lo ia mal tula fono ai le pule tato tula fono le tunu nei ai e le tuto tangata ola e lo tangata pe ona o taua na o ilo se mesi se ola fai se unga li matua ia na fai na o foi se la sanga na to titi lava ave malo passport Samoa o la usba passport New Zealand ia asa a mi mai ia o importa i Wellington ke siri mai loa i lumo o tangata ole o walu iai o fesili mai polar me o fai moni lava iai le ai sisi me fai on o fai a wo lata ina mal liune matu o mai yo langa e o lo soani le ia o me forna o le foi tu cielo tu sie eta o ai lo ia
a iai lava me whapene ia o le tatalo le li ia Moni lava. le toa ma Nia lava. ma se au wala e tau mupa ia Ai, i ona ngana. sosoani io e fe sosoani se olo sisi tangata ola ia ai le maua e le whapea e afui e whaia lo manuia mai ia awana whai mai ia le human rights ia le committee e afui e moni o la e sa o le leia o se selme le me la e na fai New Zealand al fale velave nai e uma ia fale tula fono New Zealand tauna o abe ia o le lo fo ila le ma ele a fo le human rights le la langi pe fa pe na fai ia toe a mai lo le malo New Zealand a mi mai ia fai lo ma tu tonu na tasi wale yo fa mai mali mai lo ia New Zealand o la mo no fo mau singali ia le bo maliu joina maliu masiona tele fulo tanga sai ne yo ai o tele e toe mo se so inga po a te mate o maliu fu no matua pele lo o wale bo fisina matua ia e iai a wala le tua ma fai la mo fanga ina tu le li elena ni posto fa al tu la a ia maua le toa ma le malo si ma le loto tele e fa nga ai me fa pe a wase ola le oponi ma soani o le si tangata ola le ola o le tangata ola ai le fa pe ma fai ona fai e taimi uma e fa nga ia se me wa tupu fo le wa tai loai la matua ia fa ina se ola tangata ola ia ona fona fai loni savalinga poni stepo me fai lava na fai elisi tangata ola e so ani ai ole fa nga ina o taltonunga fa Samoa i me fa pele ai ele tsawa na fa nga ina mai e lo fo i si o tato watunu ese le fa pea ele fa pea o le afu wo maiti le fia allo fatu ai o le tula fono le ese le fata wa ina fu le tunu ne taita wa mo fo il tata i pe e sa ufisili a tonu lava o lo taita o fa mo lava mo lo tununga ia allo fale ali so soni o tatu tangata ia malama le tula fono ia wone ia fo ine i tula fo ia la to mo fo ia ni te a fetawa inga fa le ainga po o matua ma fa na wiena au mai e fa pena a ia malama o lai e ala na fai ono lungo tula funo e ese maltatu taltununga ia ola tapul kalamele na taita fa mole pe esa ofisili e ai fa tai na nga fa malo ma nga fa tai ta pena po e lo fionga lo ia lo ia fa tai tele lama o te talton lama pe ona e tano sa no fo ia pa pongo maro se ta tunu e mo tu langa fo ia i lungo tu la pono o le wia o ala o mea e se le mana ia ai fa maoni ai e fa maoni ai e moni lama le o motu mai mai taula a pa pe bo le o mana vai tama mai Samoa ia mana malama fo i matua e ana fa na le o vai tama mai po a tu langa le ba ai tau fo i matua le o li ua mai lo la fa maoni taimi po le wa tele po yo tu langa lo iai e o lo pangati ai po nisi ona i alon pa na tau tala mar pa no lo ngutu mo le api e alo lo asu anga ma tele ia e to yo o nisi tu langa o nisi o me o tupu o linta na o silvio ventata noi e to e to ti poti na to mai ti Samoa o no tu langa o se mai la ua ia tu lo via o to pa ia Samoa i tu langa po ia la le o ia se tala ai no na fa pena tu ia mo pele to vai mai to au fo il mano le tu no o le tala no nai ia lon pa no vai tama mai ma tu langa o ia fa malama malama la to le vano no fo to no nei tal to no le se me ona se ai ia ma fa o ngai na tau turanga e monia e a pa e manuia a o nga mo nga luenga
te lelo wa ia matua fo ia wo mai na ia pana e te fa nga ina e foi ia e sila mamau fo ia fai ma le alofa e lau tua me uma le alofa a lo sila le tua ia nga wenga le lei lo fai mo nai ia lo pana e muli ia o lua a pa pe wo fai se isi tu langa se me le ala so e se nai tamiti ma tau fai abela to passport mo e se ono tu langa le vale tu lo tau tala ma le wha aloalo ai e mau pe e tātou le fia ma wha maoni ai e le o ne ai wha mnianga le atua ia o lua pe a sao le vai tamaina mai ma lua whaia luma nai wana ala lua mai o luma nai mo na ianum whanolo vai tama mai Samoa o linda Belo fatau vai moli atu fai masui el porenga le radio Samoa. O mana i tere tam ta upule utu e mai ia e whapupula elea o ia lau pu atam fai ngā o linda pe on tātau no ai. Ia ai o le tau mwhai e tu o lalo malongolongo po i li ina mano le tātau tunu au ngā ia fo i li inga i le atua tātau talo pe mo rua i li ima Collins male no whalo o le whaapanoina mai o la taimi le afai tula mtu ante le lama ai tau fiofi pe ai umaya fa mo Samoa i tu langa umolo tala mele fionga loia ia po e mo mai fa mau lalo mo le anga i lumo tanto ainga e lele o mo mta upu le fa lo fesasi ai a le o man sa no atu le fionga loia na la wo e man mai e le mpala na se ai no le to e vilia ia o linda to e fa man lama mai ma to e fa pulo mai ia na o nala pete luanga iai ai ba to fa malo ma fa tai o linda nga lele mo lo malo si ma Collins ia mo pele fia mai le li ia walu tau tu ina mano ta to no o luanga wenga le nei ia muri fo ia o lua ma fa nau manuia ia po fanga fontanga nefia fio la fia ngai e foi ia me sport ba ia so mo ia pele anga le nei mal file mo le ia o lo ma Collins ma no falo mo le so fo manuia ma mano si ta to no le nasa ia malo so fo tau tua le radio Samoa la tanto ta pai lungo pe amo nganu ia ile tau tua lau fionga loia pa pe por tau tua le radio Samoa mo terminei la foto lau fionga par tua lo vai le sau no nga muli ia ta tau ma mai ma nga fa lo Faftai lau fionga tai tong mai so ele lo wanganga e vi ele tua lo nei fo ia no em fa ia lava o le soani mai il tapo kalame fa lo tele ai le man nei o le mafai o me uma mal fa lo teleina o le fa mal malama anga o tato mata upu ia ile u lima fatasi mal tal tonunga o le tafa o le tapo kalame o le pol kalame fai ona o le fia soani ele pe ona e sa noa ta tele o fatonuina le pa ia mal mamalu o tato watunu a le fia mawalava o se soani italeni o lo iai ma me o tato i loa fo o lo tupu e soani ai i le lautelo si o tato watunu ia mawa i lava i tutonu a inga le fearo fani ma le tausi ai i lo le mawa o i nei me tupu mai fo i tutonu ma fai mai ave i farfama sino me e tau a ia tato tu pele li ilan tau singa malano puipuinga ia tato i manuia lava fo il tato le tio i malawa fionga ma pele ainga mol nei va yaso me uma e fai ia oponi tato il totu pai o tato tamao lang ma ia malona alofa ia tato tu e mau fu i se ava no al terminei faftai le sosoani ia manuia lava i el fawawina o lau polkalame le afia ia lo fat fo il tato pai malu o fatasi mai ia mai se lava lava fionga taito mai tato leitio ia lo fatele atu lava ia fa soi fuaina ia manuia afia soi fuaia olinda soi fuaia lua su 5 minuti ona tana o le tulai ono ia le proclame le fionga loia partua ia le ulua ia le Olinda Woodruff ia spa ponga le nasa tani tulai ono tanto sauninga notu tai o sauninga sunga le papengainga ia paiva ana dua mai le kalesia me tisi papkula panga sol le tanto proclame patalvati ia papuina tanielu male ainga mai otara pena po ia Rachel Sipa mai Point England ia o sina leo masionga tu atina mai
Island Bay, Wellington, ta ele tole pai ele I pele mai Australia, mai lato malama, tale tulai ono, tato sauninga lotu.
fiole tala lelei Sautao ai nei Ole na foa fiole tala lelei Sautao ai nei Ole na foa fiole tala lelei Sautao ai nei Sautao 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 ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā Sautao ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā Sautao ai nei Alleluia Ele na foa fi e anu I le laki Sautao ai nei Sautao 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 ai nei Abraham tama malana whanau Ua tonga tele nau nau O amu foi leisi o oe foi leisi Ia vi ia I le alii Abraham tama malana whanau Ua tonga tele nau nau O amu foi leisi o oe foi leisi Ia vi ia I le alii Alima tamatau alima mavale Avai tamatau male mai ama male Elu elu le ulu e whaata amilo e nuku I lalo Ia vi ia I le alii O te whai o tōma whai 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 tangata Whai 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 tangata Whai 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 tangata O te whai o tōma whai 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 tangata Pe a whai tuk te mule mule e te a Pe a whai tuk te mule mule e te a Pe a whai tuk te mule mule e te a O te whai o tōma whai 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 tangata Pe a whai tuk te mule mule e te a Whai taule tus whai a mata tala e soma Te tala e soma Te tala e soma Whai taule tus whai a mata tala e soma Ona e tupu tupu ai le Ona e tupu tupu ai le Ona e tupu tupu ai le Whai taule tus whai a mata tala e soma Ona e tupu tupu ai le Alanga le siu fofonga ole o mamo e I whapole pongi sa po o fea o iai Ala au I mamo e ua le iloa Wa mama o mai le o mamo Au mai I totonu Au mai I totonu Au mai I totonu mai le anga sala Au mai I totonu Au mai I totonu Au mai I totonu ya Yesu Ua so'ona oli oli nei loulato ya Yesu Ua ia whaola ia te au Ona me pese fo Pese pese Alleluia ole la Olo wanganga oe anganga oe Yes we Whaola mai o oli oli ai Ole tauta tongoa e la au la uola ua whaine Talu lona lo whai a te au Ua mua mea lele Pese pese Alleluia ole la Olo wanganga oe anganga oe Yes we Whaola mai ua oli oli ai Ia tupu ola ola
olela, oloa nganga oia nganga oe. Yes, where, paula mai o oli, oli ai. O heli la leolanga nei atoa le atali. Olo le tofi elelei, olo o masali. Pese, pese, hallelujah, olela, oloa nganga oia nganga oe. Yes, where, vala mai o oli, oli ai.
Ya fai e ngoto le la si fo mario le sina le file mu tasi mara mirutu wa te ai le tu la e ono i le tautua le Radio Samoa sulima i vatolu a mo patarvatu ya Rachel Sifa mai Point England pe po le uso ya miu pa mosa le ainga lo mapusa mai manukawa me se la to ne po banga le fiafio la sa le aso ibo au kuso luo o luono ea tanu waile po ua ho o maritaimi o le tato sauninga lotu pe ona masani ai pe ala bali nei ala leo le tu la e ono e fai mala ba al pingaro lo sa to tua ya e mese lavo tua asina sina lo maputa mai mota malawa wale lavo i tapo inga wale ato toa le manosi ya utalia lava nei sauninga lotu i le tu la e ono le ua taper mai sunga le papenganga ya faima anailua mai le sia me tisi papakora sa mora tunu pele mai ala paponga le tato tapoinga e mo ai fa felo ai fa tal fatu al paio so tatu sunu
I oro o lana i lea i tū, ma nei tū o le tunu. Le ngata fo i lea. Ia o tūlanga o le nei a fiafi tu sai ma le tātou maftang. Ia e, vi ia ma whaafta ia lenga le leo le tua o mwhai ona tātou fisire wha. Ia ne fo i vahe ngō prokala me wha. Tawina le ngata le ofisa wha sa lau nei. Wha pena fo i tūlanga o prokala me wha. Lotu ma wha i kare sia. Ia ai, mai o tō whina ngalo mo tātou wha moe mo. Ai se i o tātou watu le tua e ala le tātou tāpua inga. Leli ie. Leli ie. Wa e su e mai e antau. Wa e si da fia la vau. O e lava wa e si da fia lo loto, lo nofo i lalo, ma lo tūla i runga. Wa e su e lo savali, ma lo ta auto. Wa e masani lava mauwala. Au le ai lava se upu lo ngutu whauta, leli ie wa e si da fia umalava. O te alu e ai whea ai lo wanganga. O te sola i whea ai o luma. A whai o te alu ai le langi o iai lava oe. A whai o te wholosa o moenga i se o li whaunta o iai lava oe. Mātou tua pa iai. O le li ma oe o tāpua inga i so se taimi ma so se aso. Mātou tino fu tāpua ai mo oe lo mātou tua. O iei mātou iai li nei tula fiafi por kalame whata wina le ofisa nei. Ia wāl mātou whainga notu. A māsani ai ia fiafi o sa te itasi. O mātou wala ua tua i le li ie. So se mea mātou te whaia. Mātou te whaarong lango mwhawe mo i antu e mawai le fisosuan ia mo i mātou. Ola mātou te talo fuina. Anganga pa iai, fio maia. Ta iala oi, tāpo inga ore nei tula fiafi. Na ia amata mai ua tu me uma o se vi inga oi lo mātou utua. Ke riso lo mātou ori, ma le wha o mātou vala au. Ma te talo atua i nei. Amen. Tātou tāpo i atu i le tua, i le pese o saudia, mo i tātou. Soul.
O le tusi whātatauina mō tātou le nei tūla fiafi, mō mai le evangelia tusi e mātaio, o lona mata au pwes fulwha. E whaitau mai le whaiupu e lua sifuru ma le lua, ia se ia aulia le, se ia taunu antu le whaiupu e lua sifuru ma le fitu, ia ona whaawau lea i le whaiupu e tolu sifuru ma le tasi, se ia whaangata mai ai i le tolu sifuru ma le tasi. O le whaitawina o fionga pa ia alo tātou utua, o le a o whaitawina. O nau na ilo lea i Yesu i ono so o e o airewa, e mua atu i ante ia le tasi tu, sa ia tu ina atu e ia le moto o tangata ia o. O tu ina atu e ia le moto o tangata ia o na maliwa ilea o ia, o na o ia, e le maunga e tatalo. O le afiafi, o na o ia sa iai. A o le vaa o i tutonu o le vasa o whelafo ina le so. A waangi mai luma le matangi. O maliwa atu Yesu i ante e lantou le leo ngai wha o le po. Wa savali ilunga o le vai. Wa iloa mai ele au soo, o ia o savali ilunga o le vai. O na lātou watu tu vale eilea, o whapea ane, o le eitu. O na lātou ioa eilea e le matau. Fitala i atu lo lea o Yesu i ante i lātou. I au tau loto te tele, o au lava, au atou te mātatau i ante ia. O na apatu lo lea o Yesu lona au, o tango i ante ia, o whapea atu i ante ia. O oe nā le whaatua i titi, whaatua i titi, se ale mea ua e māsalo vale ai. I o nai upuia o whiwhia manatu o ele o se talafou le nei tala, e lau tau whaafonga, ia ma le whaitau. Ai o oto atu na o nai whai upu nei, ia ta ia lai a tātou le tala pe o na whaitauina. Ia e meise ai o se upu ta manosi mo tātou le nei tūna fiafi. A whaawau tātou tāpua inga le pese o saunia mo tātou. Tātou te tano.
Le li ilo mātou tua. Ua mātou whaitau pia i lau tuspa ia. Ua mātou loa ai malama i lo whina lo mo i mātou. Pe tai a whai mātou titam whai e whaamatana. O na mātou langona leo lo mātou ngau i. I le winga moni o lo whina lo e pe ono tusia ma au mai. Mo i mātou, ua mātou vala awai, i ante o e ala i lo wanganga pa ia. Se e lau ngaina, se upu fola mo i mātou. Ia wala mātou malanga o lo. A solo pia le nei vaenga o le tausang. O la mātou talo leo no Yesu lo mātou li. Ma le whaola. Amen. O le launga le suafo tama le alo ma le nganga pa ia. Ile tusi le sa whaitawina. Mateio evangelia Mateio lona mta upus fufa. Lona whai upu e tolus fu se vaenga o whai upu e tolus fu tasi. O lo iai upu nei. O oele na le whātua e tua iti. Se ale mea ua e ma salo vale ai. You little faith, why do you doubt? O le sini po le autu, i o le ne fiafie a wana tuai se whaasoa, e whaapuina e whaapea. Sava vali li whaatuatua, ai le o mea e vai. Walk by faith and not by sight. Sava vali li whaatuatua, ai le o mea e vai. O lo tātou malanga whaasau solpea le vai tau umine nei. Le vai tau o le Pentekoso. Ma o le Pentekoso sfultasi le nei mo tātou iai ma whaamana tuina. I le aso sā le nei mo tāli ma vai atu. E whamai whatalai ngā Yesu i a Peteru. O oele nā, le whaatua tua iti, se a le mea ua e ma salo vale ai. O le whatalai ngā lea Yesu i a Peteru, a o iei whaatasi Yesu molo nauso, i le sami po le vai Galileia. O le sami Galileia, ia po le vai fo i Galileia, e pei ona wha ai ngoi nai, lea o lo i ele tala lea sa whaitawina, o se no fuanga e tā ua tele, i le ngā luenga ma le misiona a Yesu. O le sami le nei e tusalo na umi ma le sefulu ma le tolu maila, ai o lona lau tele ua fuaina e petusa ma le fitu o maila. Lona lau tele. I whamatalanga whamaumawina e whapea e tusa ma le lua vai tolu o le misiona po ngā luenga tāla i a Yesu o i le no fuanga lea. I Galileia. Lea olo au mai ai le tala lea. Lea foi olo au mai ai le tala lea. O le no fuanga i la talanta le sami. Na whawhanga ina ai a Yesu e tusa ma le lima afe o tangata. O i le no fuanga lava lea na tutuli ai a Yesu te moni. O i foi. E iai le sami lea, o lo o mai le tala lea māteo, lea e pe ona whaituwina i le nei tu la fiafi. Peteru. O ele nā le whaatua i titi. Se ale mea ua e mā salo vale ai. I le mata upule nei e sfulu whaalo tusi a māteo. O lo ta uai e whaapea e whaatolu. O na sua e matoftofoina e Yesu le whaatuatua. Alona au so o i mea nei. Mua o le sauaina o Ioane le baptiso i se tūlanga matautia ma le leanga. Lua, o le whawhangaina o le moto o tangata e tō tele, mai le le ai o se mea ai, ma tangata fia ai. Tolu, ai maise o le vāvenga e le mawhai lea e stangata o na savali lunga o le sami. Lea la i ele tala lea o lo tātou tala noa ma whaasoa i ai. O nisi o vaenga o le tala anga o le mawhtanga i Yesu mono na uso, na ia tofo ina ai, no lātou whatuatua. O vaenga umanei, po ngā ioinga umanei, e pe ona uta uailunga. E feso o ta i le lei uma i le whatuatua. E uilava ese ngā ioinga o lo whaatino ai. Ai o wala o mafo ia na tofo ina ai Yesu le whaatuatua, lo nau so. Pe whape i, lo nātou whaatuatua
mo le ngā whita o le a whenga iai, ma le tua e ou le kalesia, ma le tala le le. Soli, o enena, o le whaatua tua i titi, se hale mea ua e maa salo vale ai. O lo tau mai e whitalainga a mea a Yesu i a Peteru, o le maa salo vale, o se tasi leo fili ma tau tia o le tangata whaatua tua. O le fisiri. Ai se ae maa fuai o na maa salo vale le whaatua tua o le tangata. Ia ta ilu. Ai o te manatu e maa fua o na maa salo vale le tangata whaatua tua, a wā o le tua mautinoa, e iai le laina i tua oi, e ngata ai le mea mawhai o na whaia e le maa losi, whaale nā tura o le tangata soifua. O te manatu fo. O le whaafita ai uli lea o Peteru le tala lea. Yesu, a whai o oe lea e savali mai. Wala au mai. Wala au mai o te savali atu. Peteru, savali mai. Savali mai pei ona e whai mai ai. O savali Peteru. O le taimi lava lea na iloa e Peteru le mea lea ua whai. O le taimi fo lea na ngoto i fuai o ia e le sami. Aisea. Ua iloa e Peteru. O mea ia i lunga atu o mea e mawhai e le tangata ona whai. O mea e ngata mai ai. E lunga atu o mea mawhai o na whai e stangata ola. O na whai. E ola mafo i iso stangata whaatua tua o na whai. O ifo le manatu o Peteru le masalo salo lono loto. Ile ngai o inga leo whai. Ile whamatala ina o le tala le nei. Whamai mātai o ua uma ona whawhanga i Yesu le moto o tangata. Ma o tu inatu e ia i lanto, ia i lanto e hoi o lanto ai. Ma o whapena fo na o inatu e Yesu ona so. Ile isi tu o le sami i kalilai. Ua maua sini taimi e mapu ma malolo a Yesu. Ai maisi o le ava noe ma futai i le atua le tatalo. Pitai o le taimi fo lea ua malosi ma titele le angi al matang. Ma ua whelafu o ina ile vaa o le uso. Ua mantata. Ua fefefe. O sile fia Yesu. Ua savali atu ilunga le sami e whaafta iai. Iono so. Petai ua manatu la uso o le hitu lea savali mai. Awa walanto manatu. E le ai se tangata ola. E mawhai o na whaia le mea lea. O le savali ilunga le sami. Po lunga foi o le vai. Ai, o fitalai Yesu mu whape atu. Aua tau te fefe. O au lava le nei. Yesu. A whai o oe. Palau mai. Palau mai i antau. O te anu atu. Peteru sau. Savali mai. Ua savali Peteru i lunga le sami se i o ina ngoto i foi lalo. O oe le nā o le whaatua tua i titi. Se a le mea ua e maa salo vale ai. Samoa malau whaafonga mai le nei tula fiafi. O le oto o tonga le nā o le tala atoa lea. Ua avea ma le soni talanoa. Mo i tanto e pei o na talanoa atu. Out of city. O le ase winga tāu o le nei tala o fufungia e maise mea sa tutupu ai. Mo tanto o tangata whaitau. O tangata whalongolongo i tala o le tuspa ia o aso nei. O nai vaenga nei e fia whaasoa atuai. Ma talanoa atuai le nei tula fiafi. Mua ia manatua o na waaia ia Yesu e le taimi whaingatā o leo langa. Always remember to look up to Jesus in difficult times of life. Ia manatua o na waaia ia Yesu le taimi whaingatā, i taimi whaingatā o leo langa.
O se tasi o winga tā ua, ele au tau mai ele tala lei, ele au wala o lo tu siema au mai ai, ele isu e ina e Peteru Yesu, ele na mea lea ua fai, e na ua savali o ia ilungo le sami. Ne ai. Ai pitai fo. Ele na o ia lea sa ia ilungo le vaa, le taimi lea. Sa ia i umalava ila tau o ta ua rona au so. Ai pitai. Nga o Peteru al tangata le talanoa ia Yesu. O le savali o Peteru ilungo le sami. Ua fai loa le pawa ma le mana o le atua. Aina mafua o na toi ngoto ifo Peteru le sami. O na wawe ese o na mata mai a Yesu. Ai ta ula ila na ai i mea matau tia o sio mi ai o ia. Fōringa mai wa fisiringia e le whātua tua o Peteru. Le matau tia o le mea lea o fai. Ma wa sio mi ai o ia. Ma wa fōringa o vai vailo na whātua tua. Leo whaafonga le nei fiafi. A tonu ele se tu e mauti noa pe ma whai o na tātou sāwa vali. E lunga o le sami e pe o Peteru. Pe tai o le tu o mauti noa. O te le va ais tangata so i fua o ma whai o na whai o le mele. O le ma whai o le savali e lunga o le sami. Se vanga na ai le video lea sa o mata e pe ia o le vai aso le umvai antu. Na o vai ai a stangata e fōlingo stangata whailotu. O tau ma whai e whaile ngai o inga lea. O le savali lunga o le sami. Te iau o ina ngoto ifo ma toe ama lemo. O na toe sa uele ilu. O te manatu to telefo inisi sa mai moa i le video pe o na umai. Ia whai e lau whiwhiringa. Ma sau whina ngalo i tua i ngā mea whapea. O le tūlanga i le mautinore na. O na whai e stangata. Le ngā ioinga le yaso nei. Peitai. O le tūlanga ua mautinoa. E ma whai o na tātou sāwa wali whātasi ma Yesu i le loto me ti ngā mamaftianga o le olanga e sio mi ai tātou. Pe a whai e taula i le tātou ai a Yesu. I taimi ma ale ia o le olanga. I le taimi ma le aso e ho o mai ai. O le i tū mautinoa le nā. E ma whai o na tātou sāwa wali whātasi ma Yesu. E te tonu o le loloto o ti ngā mamaftianga le olanga. E a fi hai tātou. Pe a whai. E taula i le tātou wa ia i a Yesu. I taimi o le olanga. I le taimi ma le aso i ho o mai ai. A whai e pūlea i tātou e whaafitau le olanga. O lo sio mea i tātou. Ona le ese leo tātou ma Peteru tala lea. O lona winga o le a whai ngō fia foi o na ngoto i fō tātou loto ma langona i mea ma whai o na tātou whaia i le whātou tua. Ma i mea e le ma whai o na tātou whaia i lo tātou i loa ma lo tātou malosi whaatangata. Lua e le whapea a whaale tonu lo tātou whātou tua. Ona tātou to i lalo lea. E leai. When our faith faltered, it doesn't mean that we have failed. Leai. E le whapea a whaale tonu lo tātou whātou tua, ona tātou to i lalo lea e leai. Te silia vāenga tā ua le tala lea. E le tau whasiningia le tala anga o Peteru ma leo so. E la nātou maftanga ma Yesu. O tangata e whe momo wa e mata upu, o le whātua tua. Pei ta i o nisi o taimile lei. O la lātou maftanga. E luki ta wina ai no lātou whātua tua. E lei loa mani mauti no ai, toi tā pena ai. Ma toi whātua whatuai no lātou whātua tua. Tasi leo tūlanga le lei o Peteru, o lo tā ua le tala lea. Ale fa mai a matei. O puia pe ona fai tawina.
E ui na ngoto i fo Peteru. Ai na ia mana tua pea, o na wala awana ia Yesu. Leli e. Whaola mai. Leli ia Yesu, whaola mai. Leo whafonga le ne tula fiafi. E i teime e tātou te ngōna ai, ua wha le tonu lo tātou whatutua. Ua fōringa lai titi e pei o Peteru o tala leo. Peta i onisi o teimi le lei ma le tā ua o le whatutua. O teimi e toi whatu mo toi tā pena ai. No tātou whatutua, ina ia tātou i loa na bala au atu i lea tua. I teimi maaso tātou te mawhati ai. E ala i le tatana. Pio no feita wina i upu amata o le lesoni le nei tulafia. Fia masani e nalu Yesu. So se teimi ai ti ngā mawhati ai Yesu o nalu lea. I se no fuanga tu fua. E te talo ai. Ma mafuta atu ai i le tua. O se awala e sa i li malosi ai i le tua. E le ngata i le tu whare tino. A whape fo i le tu whare ngā. Mo le wha awa wina pea. O lona wala wina e maise. O lana misiona. Na ia tusa ma le fina ngalo le tua. Ma le awala. Na wala awina ai o ia. I le tala le lei ma le kalesia. Sa mo ai malau whaafonga mai le nei tulafi afi. O te manatu e tā ua tele le awala lea. Ua whaailoa mai a Yesu. Mo i tātou, ilo tātou wala awina e le kalesia. Ma le tala le lei. E refsi ningia iei teime luta wina ilu tātou whatutua. Se ia o ina fōringa ma mau ai le tua le tātou vai. Ai unisi e o teime le lei, o le tala le lei. E toi tapu e ai ma toi whauwha wai. Lo tātou whatutua ina ia mausali. E ala i le mafuta atu i le tua e le tataru. E ei le tua ai ngā teime u whaingoina o taimi fide mu, po quiet times. O so se tangata kerisiano iei oi ma. O taimi e tātou te sa ili atu ai ma le loto whanau nau i le tua. E ala i me whainga tā leo langa e a fia i tātou. O wana o le tua. E mau o mai tali o mea whainga tā. E luki ta wina ai i tātou. O waile ma whainga tu rafo ina i tātou e le tātou tua. E taimi ma ale o leo langa pe a whai, o lutia ma sio mi ai tanto. Ka ua kele le vaenga lea o le, tala no atu le netu la fiafi. So se tangata ke siano, la ititi pe matua, e mana o mia le iai o se taimi file e mua o tangata la vaia. E solo muri ai so se mea, po se no fuanga tu fua, po kukongo le fale po fela, o se taimi tā ua, reisi rea taimi tā ua o tangata kirisian. Kai pe fo mele sa whai e Yesu. Tu muli, i se no whanga tu fua, o te talo i le antua. Au mai le malosi o le tino, malosi o lo loto. E au ala uma, au wale vala uina i le tala le le. Se vanga nā o le tangata, fo i lea whatamana. Ona le iai leo sona taimi whapea. O leo te mani tua stala i se tamamalo nā tali e whapea tala. Nā a fielo lātou whale se afi o Musa e sae fo i lea. Ai o loo iai te tonu o le whale. Le a tali i lea. O le mawhai ona sao mai whafu. Ona tau wala au leo ona tamama whapea atu i lo nā tali. Oso i fo i lalo. I le mea tonu o lo utu ai. Pita i ona o le fefe telo le antali i lea, na whaingatai, ona ia whaia lea mea. Tue vala au leo le tamā ma whape atu. Oso mai lalo, o lea au te whaatali atu. Ai vala au mai le antali, o te leilo atu oe ona o le pongi sāma le pusa o le afi. Ona tue vala au leo le tamā ma whape atu. Oso i fo i lalo, o lea o te ilo atu oe. Ka ua i o punga lea. Oso i fo i lalo o lea o te iloa atu oi. I oe.
E si le fia uma le tua mea e tātou te mawhatia i le o langa nei. Pau lava la tātou mea e whai o le vala au. Ma tau atu i ai. A wai si le fia le tua lo si le fia lo tātou tua mea uma. Ma mawhatianga e a fia i tātou. I le mana nei. O le tuua e pe te o le waa, o le whaai longa, o le alu ese, i le whaatua tua. Peter's stepping out of the boat symbolizes a stepping out in faith. Alu ese atu, i le whaatua tua. O si tasi nei o vaenga tau o telo le tala lea, i lona i tū whaaleanga, e pe o na tau e lunga. Pamali tala mata i o tūla i ese Peteru, mai le vai ma whapea atu i a Yesu, lele ie. Ia e feta lai mai i a te o te alu atu i a te oi. I lunga le vai. Peteru i nasa wia. O na aluifo leo Peteru nele va. O savali i lunga le vai, i a polisami i a Yesu. Lea se winga tā ua whaelenga o lewa inga o le tala. O i le vaenga lea o te manatu o loo wheso o tai le leia le whātua tua manga luenga. E po le faith in actions. O le whātua tua e te tau na o whātasi manga luenga. Malisini ma le au tua le launga le netu na le nea fiafia pe ona tā ua ilunga. Sa vali le whātua tua. Ai le o mea e vai. Ono winga e mana o mia e le whaatua tua ngā luenga. A wā o ngā luenga na te wha matala ina le whaatua tua o le tangata. Ai maise o taimi e lulu ina e le whaatua tua o le tangata whaatua tua i winga malo losi ma fisuia inga o mea tupu e le soifuanga ma leo langa ni nei. O le tula i ese po le aluese o Peteru o lona winga o ngā luenga ia o le whaatua tua. E sa ili atua i le atua. O le tali i se mea o lo manau mi. Ai o le nonofo e pia o le si vae ngole uso. E mawhai o na whamatala ina. O ni tangata ua. O la ititi le whatutua. Po o la iti. Ua fōlinga la ititi lo lantu whatutua. Ina ua whewhewe wa ai mea ututupu. O le mawhai o na toe ngā o ioi. O le whewhe. O se tasi leo fili me tau tia o le whatutua. Pe tai ele fōu le mea lea o le whewhe le mōli mau o le tuspa ia. O le mōli mau mua lawa le tuspa ia le whewhe o lo ta ua le tala kenese i le unoi tangata ia atamu maeva. O le taimi lava na lai loa ai wa la soli le whatununga le tua o le taimi fōi lea o tau mo whai la lafi ai mai le tua. Atam, o whea oi. Leli ie, wa o lafi, ona o whewhi. Samoa mana o whaafunga mai le nei tu la whewhi. E lua lava mea lo whaamatala e upu ia atam. Mua, e mafua ona lafi le tangata. Ona o whewhi le me se o ia whaia. Lua, e le mawhai sta ngata o na lafi i le sida whanga ane atua. A tono i erita tununga e whapea e mawhai o na sola ese le tangata mai mea se ma le mātanga o ia whaia. Ai peta, e le mawhai o na pōngi sā le sida le atua i ngai o inga uma a le tangata e whai. I se si whaupunga, e le mawhai e sta ngata o na sola ese mai i se mea se o ia whaia i le sila whanga ale atua. E u whaafonga i le ne tula whiawhi. O le moli mau o le whaisalamo iei upu e sa o whaitawina a matai le tatu sauni ngā lotu le ne tula whiawhi. Ne le salamo se lau tōrus fuluiva fitu ma le vanu. Whamai le whaisalamo o te haru e ai whea i loa o te sola e ai whea i olunga. A whai o te alua e le langi, whaauta o iai lava oe. A whai fo e fufola so moenga se ori whaauta o iai lava oe.
O le fina ngalo o le tua, e fia mafuta pea, ma le tangata pita. O se tasi o winga wha anatua le olanga o no le olanga o se. E nea ia se o kako e sa o pea i ka mi uma maso uma. Petai o le tu e mautinoa, o le kaimia e kako ke whai ari me se, o taimia e te tau onu tātu wakako vala malo tātu utua. Ai o lo iai fo le o ngā tuspa ia winga, e te se i vaenga nei. A whai ua, e whai po ke whai se me mua, i ai loa le me se ua whai. Le vaenga mua lea. Lua, tau i lea tua, mea o tātu se ai. Malona tolu, ia o uina i tātu, i mea o tātu se ai. O ele nā, o le whātua tua i titi, se a le mea o e mā salo vale ai. E soifua, ona o Yesu se i tātu tatalu. Lo mātua tua pa i ai, le tua le alo, le tua le anganga pa ia. O le tua lava oe ma le vavau se i o lava e le whaavava. O le tua o taimi uma, maso uma o le soifua ma lo mātua ora. Pe mātou te lelei, pe mātou te lelele. Whaautai le mawhai. Ona e alo ese mai mātou. O wa oea o le tua e alofa pea. E muti vale lo alofa i taimi maso uma. So se mea fo i mātou te iai te sida fia mea umana. Ai o lo lava fina ngaro. Ina ia e mafuta pea, ma le tangata, le soifua o, na e whaia, i lau fuafuanga pa ia. Wa o ina fo i mātou, ia lau tus pa ia e peo, na o ina ai, whaamanatu mo i mātou. E ao lava o na mātou fisota i atu i ate oi. Iso se taimi maso se aso e maisi lau. Pe a whātia la mātou fōlaunga i matangi vale o leo lang. Whaaftaitele ne tu la fiafi. O nisi o vaenga ta ua, pe ona mātou whaaso ai. Ai maisi o nisi o aonga ta ua au mai, e le tusipa ia mo i mātou. Mātou te tala noa ma whetuwha i ai. E mawai i mātou ni mea o ngā. Ta ia lai la mātou whainga malanga o lo whaia pia. I le o langa ma le soi fuanga nei. Whaaftai tele le li i. I le mafta mai o lo nganga pa ia e ma whaiona mātou loa o na tala noa. Ma whaamatala e ulava. I lo mātou le ato toa e ulava e. Le ma whaiona ato toa se mea la mātou. I lo mātou i loa ma la mātou wa ai. Ai peita i mātou te whaalango lango fo i ate o e te whisoso ni mai. I so se mea e mātou te whai. Whaaftai i awa noa. Maaftanga le nei tula fiafia. Mana tua fo e mātou pa ato e tepa. I le lolo le nei aso. I le malamalamo mō mali atu. Ia i so se whatawhai tau langa. Ia sa folofolo ai nai. E le au o le tala le lei. Whaaftai i awa noa le lei. Mai e ta oso e pēr la mātou whai ngā malanga. Toi whaamanatu mō i mātou. Ne ta ua o le maaftanga ma oilo mātou utua. Mātou te i loa le o langa mani soi fuanga le nei. E teimi e whaingatai ona mātou loa na whaamatala mea tutupu ai. Ai maisi lava o winga whisusu ia i lo langa. E ai whaaftai tele rāwa no le lei ua te talama o mai mo i mātou. E malamala mai o mātou wala. E mātou te sāwa wali ai. Wala ia e pe ona tāpenai mātou e ala e le whaitau pēr. Matala noa e le tuspa ia. O lo whina ngalo na nā mo i mātou. Ia whaaftai fo i le li ia. Miso se fe au mo so se ngaluenga wa te tofi mawala uinai mātou te ngālu lue ai. Mo lo whina ngalo e ala i lau tala le lei ma le kālesia. E le ngata fo i lea o tā leni ma me alofa o le tomai ma le sida fia ma le loa. Wa e au mai mo i mātou taito tasina ia wha au ngā. Tā pena ti lei mātou o mātou whanau o mātou ainga o le sosa iete ai maisi ai. Tala le lei ma le kālesia a wala tuaila mātou o unanga mo oilo mātou utua. Whaaftai i awa noa o whaasala launga e peona mātou ia ili nei tu la fiafi la uau auna. Ia taitu
ia o lo ngalue fo i le nei ofisa faasalalau ia manisi fo i o ala ma whanau si o mātua tunu o lo ngāru lue ia i ofisa ma no fuanga faasalalau whaafitai ia manoa le lei ma tāua ia e mātu te whetuwha iai mātu te le sue leanga ai pita e iei nisi o le soni au ngā ma le tāua ma tāu e mātu te whaasoa ai ia o nisi o awala o lo e fsoso ni ai mo mātou tāpena atiri mātou ina ia tāpena ai awala e mātou loa o na mātou sāwa vali ai ina ia mātou loa ma mautinoa o lo fina ngalo lea mo i mātou ia whaafitai fo i tāpua inga o le nei aso nei mātua mātua le li ie o le soifua ma le ola mai a uona i ati oe le fisiringia le mea na wafu lo lātou soifua i ngā luenga whai ia wā oe malo e ala i tala lei ma le kālesia whaafitai i lātou sao tā ua ia ua e uia ina matua le soifua i tausanga au lo maua pe i mātou whautuanga mai a i lātou ia wā ia ngā luenga whai tāpena i mātou ia o mātou sāwawari pe i o wala a o inai mātou e maise ai o le tala lei ia pe ona mātou ngā lulu e ai ele li ie o mātou wala au mai le tele au mātou se manga sala i ati oi. A wei sira fia mea umalau. O mātou wala ua i ati oi le li ie. O ani o mātou se, o ani o mātou whatamala. O a fui taimi mātou teo ese ai ma oilo mātou utua. Ona ua mātou to i lalo i whaaso songa le fili. Mātou te wala au, ma wha mau lalo i ati oi whaato ese whaamunmone. Se ia e whaamama, se ia e whaama ngalo i mātou. Tu ina fo i ati oi tiu te mawhaiva ma tā leni o mātou ngalo lue ai. Ia a whaifu o mātou le o le mātou le wha maoni, ia ma le wha o ngā, ia wala tāle whea ngai, ia mea, ia mātou te wala au, ia te oe le ia wha tonu mai oe, o mātou wala e mātou te sāwali ai, ia vea i mātou, ma tangata le lei, i lau sida whanga, ai masi ai, wha tupuina pealo mātou wha tutua i ate oe, e ala, inisi o taimi mātou te wha tamalai, i le tau a veino tiuti ma whaiva o e whinangalo mātou te ngānu lue ai, o mātou wala au mo wha amunianga le li ie, na i o mātua, ia, o tāpo ia whaiva i maota malawa, ia iai leanga le lei o lo mātua o tua, wha fulo aso lo lātou soifua, nisi o lo a fia pēa i ngase moa i o le tino le li ie, ia, o atu i au wha aola mo i lātou, o lau wha malolunga, ia e wha popo ma wha fo i ele malosi mo i lātou, mātou te talo mo nisi, o lo sulfa i atu i no fuanga o sulfa inga e whale mai, i so se tu o le ne tunu, le li ie, ia i wha malo longa mai ati oe, ma le wha malo si au mai ati oe, a wā aro ai i taimi o lo tau wive i lanto, ia i ti ngāma mawhitianga o mai i le tino, o lo a awhia ai i lanto, wha aloto te reina fo i lanto, ai mai se o tau ainga, so soani ma wha manuia i rima tamai tai fo mai, wha tupuina si le fia ma le tomai, e wati ute ma whaiva o lo ngā lulu e ai. Le ngata fo i lea tele o nisi o no fuanga o lo sulfa i ai e o mawhitia i no langa ma le soifunga nei anga le lei. Mo i lanto whatupuina le mārasu i tino ai maise o le mawhau o le tū whaale ngang ina i ngā lulu e ma le mautinoa. Ia whaia o lanto whaiva i le whaamaoni ma ta i ala mai ate o lo mātou tua. O mātou wala au fo i le li i ere tu la fo ina aloma whanau si o mātou tunu o lo salalau soro i lea tafo ma lea tafo le lolangi i mafua anga ese maise o sa i li ngā manuia mo i lantou o a inga manuu ma lalawhanga wha pena fo i a mātou e kālesia i a iai lo wanga le lei ma lo alofa i a mo i lantou talo fo ina i a wha manuia si o mātou tunu o sa mo i o ngā luenga tau atiai whai ngā malo e le ngata fo i lea kapineta ma le palimene ma i lantou umo lo iai i a leli ia iele nganga o oilo mātou tua, ia whatupuina fo i mele lei mo i lātou maua, le ngā lulue ma le wha maoni, ma le ami tonu mai ati oe, a wale so, le lumana i manuia o nā i o mātou whanau, ma ainga i osi o mātou o tunu, whapena fo ni e tunu o lo mātou no nofu māmo wai, whafo mai o si o mātou o tunu, ia leli ia te whatou ftofitia i mātou, ma whamanuianga mai ati oe lo mātou tua, i whamanuia le nei ofisa whaasara lau o ona nei, ma nisi o lo ngā lulue ai, i whapena fo i nisi o ofisa whaasara lau, a walantu ai a sifufonga, o si o mātou tunu, so se tafo le laulangi, ma so se awanoa o lo o maua mai ai. Ia anga le lei mo i mātou le nei tu la fiafi, ia whai e mai ali ni tapu inga, ia mai au whamunianga mo i mātou, i
tūlanga o le nei fo ia fiafi, I se taimi la whengai ma malo longa le po, ia whātupu le malo si mo I mātou, ia wā ia ngā luenga whai ma fuafuanga, o le nei avai sa fo o mātou, ia I whamanuia, I nai whanau o whengai ma o ngā mau le poto ma le tamai ma ia te oe, ia mo I lātou, le ulu whawhio, ma le ulu whale, iaso, au whengai e lātou ma o ngona mātou talo lele ie, wa tu nātu ia te oe, o le hafo se upu se ngana, o e whaafunga mai, o le talo whengai, o na whaonga ina, ia, whaale lele ia mātou te wala au mata talo ia te oe, whaamole mole se ia e whaama, se ia e whaama ngalo ia mātou, o la mātou talo lea, o lātou ia te oe, Iesu ke riso lo mātou uli I ma le whaola, nei te o le whaavavau, le mafutanga whai whaipea, Amen. O le
Yesulo mola ia fai moe. Sipa kumania le kalesia evangelia Wesleyana metisi mai o tahu. Whamai atuai le tato. Sauninga lotu ile le poe piapi tai o le sauninga. Sunga le papengai ngai a paiba la lua. Ngā lua marpatua ia lua ele kalesia metisi papakura. Bei le patau ba le ona i pai mafong pa leo po lenga le radio Samoa le ator tato tunu le au penga le banga stofia le tua mure atu pa mano mar pa tai la sunga pa iba mano le ta pena mano sa uni pa tai manatu mai au pa atu lava ya sai le atu le au penga le benga pa tai mo le tali mai ele so ni fo le tato ngā benga nei o le Por ino le tala le su ke riso I lungo le ala leo e mai se o nai o tātou tu a sina o lo tā lia nei sa ninga o no wale lama I manu tā puai o le ato o tō le manosi bato o le wha malo mar pa aptai tai le manatu I le tua malon pinangala mai se o le lua bala a wina le ngata na amata mai Hastings e a anga I mai o Tara St. John e le poto e pala wina I e kānesia I papakura pa aptai le atua la fa mano longa le lua mano si tino sili le nganga ya mai se ole lua pie pa nga ina pe le lua soifua lua ola mo le li molon fina ngalo pa tai mo le pia ta pena le wa lo sa piong pa ia lo tato tua to mata winai lo tato soifua mo lo tato bola pa le nganga bi ia pe lo tato tua yanga le ia mo pe le lua mano si tino pa silsilina le nganga ya wa lama lua bala wina e kalesia tu e bala wina I manganu lue ai e kalesia me tisi pa kula pa nia le isho lua ainga me no falo e mai se lua nganu wenga ta po I o fai vane fiafi wa po ni por kame a roro maua siro e kalesia ya sanga yane ai o taito ifo manum pa nia ia saudia lava le li o lao le tato pe no ai pea vai se la pingaro pa ia le tu lo pa pe down bala wat e am so ani mai le tato ngarwanga nei ia mai se la mo for ino le tala le so keriso fo I moto malawa ia anga le li awani ia pe se tu le hala poi le li lo so I fua pa iva mo ngano pa mo le atu pa tu ia dua mano falo e vai se lo e kane si o lo ngano no ai manu ia po nei po mano longa ia mo le aso atao I le anga le o le ia mai se proclame fanga solo lo ngano venga nava ia o li tia me uma I le matango fielo tato tua ia mo ne mano la po foi ia wala po ni lo fanga mo po se lo ngano venga e kane si bo mai masan e foi o nai o tato ainga ia le nganga fa no Alo sunga le dia on taitu ya e whaatai ne tu mo le mano so ka ye ka ko nge ku la fiafi ya ne uta tu te ma faiva ya pe ona fa u ina pe ya whaatai fo mo le mano ya mo ne fo I matanga lu ko me ka le sia ya e tu langa fa nga no tu pe ona ye le ne tu la fiafi whaatai te de mo fa mo ya me se fo o lo fa ya mo li fo lo fa nga mo ya elo sunga ma lo tayulu le ne fo ya fiafi po kalame le ala leo ya pe fo no fa talo fa tu inisi fo I ma wa mai le fa se lo ngore ne tu la fiafi ya fa tai danga le o le tu ya fa yon ka ku so ka ya ka ku le fi va ya ima ya ai fe lo na ya lungo ala leo ya uta pe na mo tanto pe no ye ne tu la fiafi fa manu le tu ya mo ya societasi ma o mele nei po kala me se fo o tatu o tunu ya e pe ona ya fo ia tulanga o fa te wina ya ne fe fa manu fo ile tu ai na e kale sia me se fo o fenga le nga lue ne fa te ta nga ma le fa te ta lo ya nga lu fa kile tatu ya wa ya ne tu mo no fi nga lo mo le o tatu vala wina fo na ya ai o la fa pe na fa te tu manu ya kele ya ko ka mi o po kala me ya a fata wino nei tu la fiafi molo so I fua lau le lei. Molo le malo si whaale tino mo fo malo si whaale ngang. Ia wale tape nei ne whi au mga ruenga. Ia pio na wala wina ai. Ngā lofa fo I le whare tua. Ia whi oroa mai si fo I wala mo whanau. Ia I tulango ngā ruenga ma tō whinga lo o ngā lulu e ai. Ia nai upu ia nei tu la fiafi ai whato wha so I fuina. Ia pape nai na whai.
Sau noanga le po ia fiafi pa te tele lava pa iwa mria po le po pa soi po ia. Sana fina,
Siro malele kanesia me tisi male fi anga tuanai o e lava o le li taimi tu lai mai su fa mi lu tu te ai le tu lai fitu i le tautua le radio Samoa su lima i batolo a mo mana tolo man vian manu ta tau tu no ya mai se o mapu atu i maota malawa ma lo lava pale nea so ya mai se o le pa mano losi ta po inga matango fie le li matur fa malosi ta to fa malosi ai le wei uman mulia ta po inga le yaso ta tono ar mana le upo wanga mo i malon malo fa malon malo le tuno e ka ne sia fia ya mese la mala fengar venga to fia le tua sama pena ona ta pena fola le tala le lei a Yesu ki risa wani nganga mo i malon malo fa tai fa manatu la to lungo le ala o fa nga ina telefoni ta ua tele na yo ta ua tele le one i ta ua ya o le telefoni yo a kangi ya tu se e pautia i lo mota po lo lawa lambar taimi ya a ke ua tupus fa na me lungo al pa no le fiafi ya na le to a umata po inga neaso e leo se patonunga artu alano lava e am so atu yo au tapa lo fa italia na mezzo i fo mo la itaito ta ole ron le mole pasia moni le lo po ela sa ka makau manga bale ya la tulia tuano sa ole green light ya pe tawilonga tonu makamanga o mai se ngai ku ya pe na le li fa ya tam fa yatu ia fa manatu atu malo tato no ta o polo tangai ma la mai fa ilo le wala dai ya se silungo tu la fono ma mau ia se leni ia ave mole malo ia angai ka pai io tono tato ai ngai ma o malo fa ma no lava fa tai po ne aso pa talabati ya sina leo ma si on tu atina ma no ma mai tina ya ta ele to pa ili pele ma inga mai Australia pa po wina tani elu pa te tele lava Rachel Sifa mai cleanliness pa pena po ia miu fa amosa ma le ainga le ngata lea alo pai pa te tele lava kai kai il mato o sapo la sunga a kalati matila ma pa tua ia rina lo te latu mo lua no fa alo pa tai ia asia si mai manuia lava le fiafi ia pena po ila to o misi aku fionga le au pepe pili ane mar partua salmasina te tele lava ma to mai ne fiafi tanto asi singa i mota nga sengase ile swafa manu maloro tanto ni io Yesu Kristo o le fo ma io fo ma pata lo fatuai so se mota nga sengase mota malawa ya o te rone o tuno o mau laisi me lilo se fanga le tua e te taumpai atu ia sa uma o no peangai oe mati ngā
o ngase o mai o tino au lon sil fia le ni me uma au lava ye tu mau ai lo fato tua tu mau ai lo fato tua e te malo loi si ilo ngase a nga isa ili le ni mar mau tinoa o ye lava o fo mai o lava pita ma fainta ro pe ngai ai ya lo fa le li pa ya tu lona fa mano longa pa yane na ia maua le manosi au ngā i tātou mo ia malon whingano lofa te nat so se mauta ngase i mauta malawa iau te ro neo atunu e wao te laba o mafuta mai ai mantua le pio ngā te akono ia mareta kailu aiva lofa te nat ia o leuso mane lau pio ngā te akono levon pe ngai ti ngase o le tino au lofa atua te mano lo ai fa ngai na lo tofi ma tu a meleane o fa tu mo to file mu ma no falo ia le fiafi pe po ia pa tu a mareta te o ia lo fat ia fa mano longa le ni fa tu mo lua ma le no falo pe po le pine ato tu ia maua lo malosi le pine tu maul fa tu po ma no falo le se me pangatai le ni pe lava e mapatia mai po ngati ai si la fia le i me uma so io pensa o bi inga no tato tua fai ma vai manua e ta otto ai lo moenga a lofa te la tu program moto pa tu ya se lina se osi a tai ma to mai a lofa te la tu via le afia
se tangata Whaatau vai lau sila whanga Lavea i lola mai le telo whao so songa Le ali i ua o polonga Whaasino mai o ala Ia pupula o mata Ia la foa ini o leanga Whaafou mai lobu tangata Le ali i lau whaola tanga Lo ali i Yesu Lo matai Whawhetai I loa lofa tele mai Hua ola I lau whamalolonga Le ali I e ua o langona Whawhetai mo le malosi Lo ali e Wa ovai ai lo matango fie Fesoso anima I pe alava I lo nei vai vai Lo uali o te mapuai Po oe manatua Nai amali umo I taua Nai a ofo atu lona ola Molo taua sa olo tonga E sili sili e se loa lofa Ia lave ai mai loanganga Whātono mai lo tangata Lo ali e Yesu O oe lava lo tupu O te vivi I ma whaamanu Lo ali Tele
wanganga Mea umoloi ai I whaanele Lo se wapa o te sa
Lere ia tau si mai si whakamani o le ang whapayaonga mai si o tātou tunu o Samoa whamai atu ai le porklame o hase singa i mautanga sengase tai tonu o be ia o pe senga pale nganga vi inga no tātou atua whai mawai marua o e ta oto ai o ti ngā sila pia e le atua te au ngangi atu e te tangi atu te mala au atu te pia mano lo lon silfia. Au lo fatu tua le na e te malo loai. Alofa te le atu. La to umalawa o fatu to lia i ngā se o tino e iai pa mano longa le li. Aptoa aro pa anga nea fiafi mai si o matu ta maa pale nganga sunga to ina ya maptanga pale o ngā ma manu o ta whanu le kālesia e pāka asai o lava na ialo whanau mo ngā lofa mo le ati o mātou tina whale nganga iala ia whale au ngā pe ngai mga se o tino a ia le aise me pai ngatai le li mātou te manatua pe oe i tāro sanga ia sa oma babe mai se lau pia se lau le lei pa poisia lo manosi a wale lua bala a wina tio tātou ta mā, pale nganga sunga to ina ia maputanga pale au ngā ia mō fōi le māpanapana o le li ia maisi o si o tātou e kālesia si o lua whanau ia iai le file e mō le li ia lofa te le atu ia ua mana o longa file e mō nei pō tātou wheilo ai pēa tāno sanga mō li e lumo o tātou li le aso ma le aso Pau ponga le tātou porklama le nā i la sao mua mua tātou au lia i le alofa ma le angale leo lo tātou atua. Sepulu wanu viru te ona tāne o le tulai vanu, tāne manu to e pao laola leo dua i alofa, tāne tulai iwa manu mano leo pomoni, tau lunga i poelos tau tua le au na pātau waa nepo ia tari tonu lo o manuia lama. Le mamano si o tātou tunu wa mapu atu i maoto malawa, ma lorfa ma losi ta po inga i ia le ri pe po le penga de stopi sa pe ngai ma de polo ina o po le ola le sulu yo tato vai o le mamla ma yo tato wana pa ma lo fa tai ia ma lo file mo ia mal fia ia ma abela vi inga i le tua i lo na lo fa mai ma mai fa ma losi atoe se manu te fa vai de manu lu pe ngai tato ia lofa te na teito le ator tātou tunu u. Heisi o tu asina sina i mōta malawa lofa te na atu. Māpana whana a au le ani e pa i atu. Hau pia ngai tātou ma le mānu lu. Le po leo pe ngāri wanga tatoa pia le tua. O loo wha no manu i a wasa mo moata. Iau. Patarwatu li patu e a se lina se osi ma no whano i otara. Ia manola ma whaapatai ma putamai, ia se manua Iosefa marainga, ia manola ma whaapatai ma putamai, ia mai la tolo eva mai lungo le apia poringa, ia malungo le YouTube channel. Tāna manu, tātou seo tātou porklame, toi whaolona, nuwa i rofa.
Tālai le talamoni a Yesu si whakamari o kolisi pāwhai pe au mai mānua i la ua tūlai marita tau taimis pulu me rute tā leo nei tūlai. Manu lewa tā pena mai sunga to ine a toalam na potu pāu pano sunga to ine a teri moa tui loma tātou por klame toi pāu laola leo dua i alofa se mai alau pā ponga Samoa. Sa fia finga le fai salamo mta upo se lawolon fai upo e tolu tātou lo ia o Iova o ia lava o le atua o ia na faia i tātou mona o lona nuu i tātou o le lafu mamoe ua ia whangaina mai le anganga fai e tia fo e nea fiafi o na o le avanoa ua maua e whawhelo ia i fo ia le mamalu o le atu nuu pele o Samoa mawhai ona fonga mai moa mai iso se tafa o le lalo langi le nea fiafi whata alofa atu mo o le nea fiafi is le ava no le lei ua toe au mai a fo i le atua e toe wha au au ai fo le tātou po kalame maasani o le toe wha ola ola le ulua i alofa mai a ile tali tonunga o le tātou po kalame a tonu e ese ni wha ala ngona mani la ngona i to tonu a inga o nisi o lo o maua le fia o nisi o lo ofu i le whaanoa ono o le saua ti ngā le tui o le oti. O nisi o lo o iai whevesia inga i to tonu o a inga. Whaapea fo i ma i ti ngā o le nei o langa. Mai te talo atu mo le anganga whaalo alo a tonu o le awea le pokalame le nei fiafi. O le pai atu ai se vai maa lue e maua i le fia i lo loto. Malaunga ta sia whaatasia i umai tātou i le alofa ma le oli mai le atua. Fia i fo ile loto e whawheiloa ia paanga maasani le tātou pōkalame. Ia le ngata i lea o au ona to tofia le atua o lo mawhai ona maua mai le tātou pōkalame le au whai tatalo i mātua so i fua mātutua i tapua ingai maota malao. Wha tālo whātu mo o tau le nea fiafi. Ia se ia o lava i tupulanga aso tātou atu nuu tama whanau a Samoa. O lo mawhai ona maua mai le tātou pōkalame o le tatalo. Ina ia whaamanuia tele le atua i lau taputapua i mai. Ia le ngata i leo le avanoa ua maua. E te whaafofonga mai ai le tātou pōkalame o le nea fiafi whaamanuia tele le atua. Ia te oe le nea fiafi whaatalofa fo i mau whalofa. I le sunga le awa o ia taito. I le nea fiafi. Ia iai fo i le whaunga le atua i lana ona toe ina po le fonga le tātou pōkalame. I le nea fiafi. Tau ina ia whaamanianga le atua ia te tātou umale nea fiafi ala tātou se e fo i tātou pese whaleangang whai ale o le tātou talo mo le amatari o le tātou pōkalame maleanganga whaloala.
talo. Yesu le wo pele. O oe lava o le wo e pito isili o na lata mo I mātou. I taimi le lei o le soifuanga. I taimi o mātou le maua le fia ma mātou le mautonu. O oe lava e te lata mo I mātou. Whaftai le tua le nei tu aso. Hau mātou maua fo I le avanoa. E whaasoa I nai lau fina ngalo. Le ngata I leo nisi o lo mawhai ona. E tata ina mai fo I o lātou loto I le mea nei. Ma mātou maua whaapitoa I le mafutanga ma whana o le nei afi. Mātou te talo whaapitoa I le tua tonu o lo iai nisi o mātou a inga. O lo iai I whaanoanoanga. Le maua le fia pe vesia inga I to tonu a inga. Ono sai tianga ma afianga o le lalolangi ua iai le teminei. Ai mātou te tatalo le tua I mautonu me umalava. Ma maua le fi le mu o Samoa. Ono o lau o fio lava. Ne e whetalai mo I mātou o ewa umana e manu malo. Ai mo I mātou. O le mele mātou te le popole I lava I se mesetas. Awa e tari tonu o mātou loto. E le mawhai ona e tu una lava I mātou. Whaftai e le tua I awa noa le lei. Whaftai teimi ma awala e te whesoani mai ai e maua I le manuia o tangata I le ngatai. Tama whanau o so mātou atu nu o Samoa. Nai I o mātou ta mamati nā mātutua. Lātou tapua inga whaita talo. Tari tonu o loo au I manua ia whaiva mati ute o tama whanau o so mātou atu nu. O loo ta ape masala lau solo I tu e fio le nei lalolangi. Halo e whaamnianga whaapitoa. Le ala leo fo I le radio Samoa. I anga le leila o fio e whaamnianga I lātou o loo mawhaiona maule o unanga whaamnia fo I lau auna ia taito. Le ngata I leo po kalame umalava le tua o loo muli mai. Ina ia I umea umalava I le vi inga o lau fio. Whao umai lau upu le nei afiafi. Ina ia luatu malemana. Whaingo fia I le tua. Una o I o mātou loto. Le tā ua male mamana lava o fionga e o ina e whaatonu. Ma whaapoto I lava I mātou I le ami o tonu mai lau o fio. O inisio I whaanonoanga. Whaamawhana lau o fio mo I lātou. Niso ia I ti ngama maftiang. Talo ina ia le whaamalo longa a lau o fio mo I lātou. Whaamanuia mai oe tamā mo I mātou umale nea fiafi. Whaamangalo mataria mai lau lava suafa Yesu. Amen. Ua I titi lava upu I mala au ua tele upu le manino mo le malamalama o le alofa suluia o le atua Samoa. Ia, o le malama ua mou mali atu. Ia pei lava o le ua aso tamā umatua I matatou ia au mau New Zealand ma Australia. Ia I lo tātou mata atu foi ia I tifinga foi ma le alofa o ekalesia le ngata ia ono tutofi punongo ma ekalesia. Ia ona I whanau foi. Ia I le pele mamae o le tāua o tai tono ainga nu mai kalesia ia e tālo fai. Tālo fai pe o fo o na maua I le nama sina ia pe fo so ta inga ma le sunga le matua taulangi a taito. I naiti nā no fo I le tu lo wale upu ia o le mata le manua fo I le to e sel malanga sa wale o te o le tamau le ainga ia e fia ngai lo ma le Father's Day. Ia po o nisi fo o a inga I sa moisif o na ita o to ni tino maliu. Ia mo le tā pena I le vai aso le nei o tātou la asia ini fale la o singa. Me se fo ni whanau mātua oti ia e tātou te talo. Ia e leise e tase mawhai o na si li mātung whapea tu le oti e le ai se o whaatali la jiti. Ia pe e moni ai upo le atunu. Ia e whai ale pula e toli fo I le moto I leise e tasi e tū matete ia I le malanga sa wale oti ai whaafitai. Ia e pi o talo sanga ni nea fiafi ma le whaafilo inga sa mo ilo taupa ia. Mai se fo o le tūtū la ia la ufa inga arba tutofi le atu I punongo ma e ka le sia I le upu fola. Ia lo whape nao na susu ua ia ai mawhina ngalo la ufa tuatua. Ia masanga wha o Sofia I pia mo e ngā luanga. Ia ta pena I pia tātou whale nganga wau tātou tangata au mauma le tā se ai le langi lo tātou no moni a wha mai upo le whaisalamu au o te waava ai ova I o fufonga o te malia fo I pe a uala o ufo linga I lau o fio. Ia
le ala ua tātou fōlinga fo i le atua i le ori ma le whiawhia i lui tau ma ti ngā pe o le whaafiro inga mātango fia ni ne fiafi lulunga le anga sa tani tono a inga nu mai ka le sia le tau o fiawhira so i fua matua na i o tātou tua a so i fua matua i matua mai se fola u whai ngā ruenga o mālolo manu mālo mai le ngā ruenga a lo i ai pele so sia ma le anga wa ia e whape na ona tu ua lalo i e ka le sia o a inga i le upu e peo na o tau ina ai i la tau. Ia ua maua fwene nei lao le lei toi maua le maafutanga fwoi ma le sunga le li au au. Ia li tonu ia lo manuia le whale tua ma le no whaalu. Ia me se fwoi le e ka le sia i ono tūlanga whaalu. Pea, ia sa moai pupu ulawa fwoi sa tātou whaasoa. A le whaasoa e toi whaopopo a tili ia i mamanu whaaleanganga ia na whaape na o na sau no i lau whainga runga tutofi ia i le whara stay o le whi aula e toi whaopopo e ui o lele i o mai lea sau ta mamo mātou wa le masina fau ia lea sau ta ma ia pe au lia i lea lofa tausi mai o lea tua ia e lea whaina sa mo pa anga masani le tātou por kalame le netu la fiafir toi whaolaola le lua i alofa a fai ele o iei lau tusi pa ia, a fai fo na ua umo na tu e lo wa te li ma lo wa fine, o ele ta mamari tina matua, ia mana ia lalo mai mo i fo iai, ia fa mao ni ai fo, e leo ni fatu fatunga o ni manatu, o ni filosofia, ia ai fa mao ni ala var tusi pa ia, i lau mai mo anga mamana, ma lau tapo inga maua sa mo le neitu la fiafi, i ole tatou tusi fai tau ma le fianga inga tuai, o le mata upu mule muli a le mo le tupo lo mata upu e lusu ma le lua, ia lona fai upu e lusi furu ma le iwa e whaangata mai le fai upu e whaasi furu ma le tasi ai torusi furu ma le valu tusi o le mata upu a muli muli o le mo le tupu o lona mata upu e lusi ma le lua ia o lona fai upu e luasi furu ma le iwa e whaangata mai le fai upu e tolu se furu ma le valu e na o le se furu lava na ilaina ia fe whata ua ina ia e toe langone ina aile ta ua o lo tātou tiute whaali tai ta ma e o lava i ta ma tala vou ia ma ta ma no fufua ia ma nisi fo ta ma fa ori o lo sa uni sa kala meta pa i o le fai poi ponga i le neiva yaso ia pone nei fui tau sanga fa manu ia le atua o a fionga pa ia le atua o le ama fai tau fe lafo lafo iai mo le tupo lo nata upo lusu ma le lua fai upo lua se furu ma le iva e fa angata ma le fai upo e tolu se furu ma le valu o a fionga pa ia le atua o na o ae lea o tupu o Israelu ma Yosefatu le tupu o Yuta i Ramota Kiriata. Ua whai atu le tupu o Israelu ia Yosefatu. O te ofu ese au, ma alu i le taua. Aia e ofu o e ilo lava ofu. Ona ofu leo le tupu o Israelu i ofu ese, ma alu i le taua. Ua whai atu le tupu o Suria ia li i e toa. Tolu ngofulu, ma le toa lua e pule i ona kariota. Ua ia whape atu. Awane i tau ma se tangata anu, po se ali tau lava o tupu o Israelu. Ua i loa atu e ali e pule i kariota ia Yosefatu, ona la tau whaapea anelea. Ai ole tupu o Israelu lena, ona la tau whaasanga anelea, la tau te tau maia, ona alanga leo Yosefatu. Ua i loa e ali e pule i kariota, e leo le tupu o Israelu lea, ona la tau fo i atu lea, ua le toi tūri loa ia te ia. Ua so ona whana i le tasita ngatala na u, ua la vea i le tupu o Israelu i le so o lona o futau a mea. Ona whai atu lea o ia i le taitai o lona kariota. I nā liliwa ne ia o lau lima, ma ave ia te au i tua o au wā ua o manua. Na whaate tele le taua i le aso. Ua langolango ina fo i le tupu i lona kariota, e whaafea ngai masuria. Ua oti, ona oti le o ia i le afiafi. Ua sisina ifo le toto o le manua i totonu o le kariota. Ua alule manu i le ngoto le la i au. Ua whaapea, ia taitasi ma alu i lana a aimalona nu. Ua oti fo le tupu, ua au mai Samaria, ua la tau tanu fo i le tupu i Samaria. Ua fulu e se tasi le kariota i le vai lepa i Samaria. Ua la tau fufulu fo i lana upenga, na eto fo i e ulilo na toto, e tusa ma le afionga Iova na ia fetalai mai. Amen. Whaamanuia te le mai le tua e ala i le whaitau wina o lana afionga le tusipa ia. Ia a whaapea ia se upu sa whaasala ese sa moi lau whaafonga ne netu la fiafi, ia e ili te tonunga o le
te inga manale so soani o le ngang pa ia o le amani no se le atoa o lo ma faita wina o fionga fa wina le tua ai fa mole se isu i fola tu spa ia ile luone no fo inga tupu o lo mata puna to suma lima tai po lo si fulo lo suma fa luone no fo inga tupu lo mata po e to suma lima ia o se taimi ona toi au mai fo ile ona so faitau na toi fa o popo atili le tatou tu si faitau pe la ona avatule le langona o se fe au pu e toi fa au popo ia i ai tema na tapeneina au talavo po le tupau tina i le aso sao tamai Samoa ia mai se fo la unga mata ngo fie la ufinga luenga ia manisi fo tamasa la unga ina le upu na tuu ia i sunga i fa afenga inga le avanoa ia inisio tamai la unga ia o se fa manu yanga lai tapua inga i le malama ua mo mali atu i lau fanua pele o Samoa i sifo o le fe au e mwhaiona o fa au tuina ui o le au tu masani o le toi fa au la ola le urua i alofa. Ai mwhaiona o fa au tuina le fe au le neitu la fiafi. E ese le leanga o le ofu ese. Leanga i se tai ai ofu ese. Fa mare fai upu le lima o le tatou tusi fai tau. Le ole a o fai tau ina le mo le tupu le lusuma le lua. Anona fai upu e lima. Tau te mai tau mai ai. Le ese nga o tupu ia e lua, le tupu o Israelu. Le ana manao ia Iosefatu o io le tupu o Iuta. E fe soa ni mai e tau ina lana tau e toi fa a fo i mai fanua po o a ai o ra mota kiriata. Fa a longo lai le fai upo e lima e fa a matala i le wingo le tupu leo Iosefatu. I le tatou tusi fai tau lava leo mo tupu lon mata upu muri le lusuma le lua lon fai upo e lima. Ua fai mai fo Iosefatu i le tupu o Israelu. Se i efe siri le aso nei, i se a fionga mai a Iova. E ese le ta ua o le taitai, e ese le ta ua o le tupu, e ese le ta ua o le tama, pe tama matua, pe tama talavou, pe tama laititi, pe tama no fufua tu lou se whamtalanga. A o le ta ua ia o le taula ma o ngā tonu, le atua i se taitai. O le i whaia le taua. A o leua a vatu le langona o le tupu leo Iuta ia a apo le tupu o Israelu. Le ale mea se i fe siri mua i le atua e tatele i o e tau le taua. Fa alongo la le fai upo e ono le tali ar tangata lea le tupu o Israelu. O na fa poto mai lea e le tupu o Israelu le au profeta pe to a fase lau o tangata. Mana fai atu ia te ila atou. O te aru watu ea i rā mota kiriata e taua i le taua, pe o te nofo, o na la tau fai mai lea, ia e mali wae, a wae foa i na mai, ai e le alii, le aso o le tupu. O le tātou te vava ai ai, e fai ngō fia i o le tali, a perofeta ia, a le tupu Israelu a apo, e fase lau. A ele i mali e ai pena matu ua i le mafau le tupu nei o Iuta. Tupu ne Iosefatu. E toi wha mao nia le fai upo e fitu le suso ane ai. O na fai mai le o Iosefatu. E le o inei ea ma se perofeta a Iova. Ina ia tātou fe sili atu i ate ia. Matua manino le leile tupu le o Iuta. Le na ungani ele tupu o Israelu a apo. E le o le tali le mai ai Iova le tali mai ai. Ia perofeta ia e fase lau. Ale tupu leo a apo. Le ala lena toi, a vatu la na unga ni ngai le fai upo e fitu. Le ala me le fesili e se perofeta a le atua. Le ala na sawa ele, le perofeta le ai, e matua longo a mai ino i le tupu leo Israel. A wae ala na ita i a apo. E fōringa mai o valo anga, ale tangata lea, po le perofeta lea mai le nu o le atua o Israel. E matua moni a e ui e whaingata. Ai matua moni ale taunu unga. Ai no na fai atu ao Iosefatu fai upe lima le ale me e le fe sili e le afionga Iova. Ai fa mele tala apo fai upule ono sa ufita wina. Wa fe sili i ana perofeta e fase lau. E le i fa lango apo i se male lenga ma ya Iova o sa uni tau le taua. Ai o le fai ya ma le fisota inga Samoa ma le au fa fonga le nitu la fiafi. O le fisota inga o tupu ia e lua, le tupu o Israelu a apo ma le tupu leo Iuta o Iosefatu. E no nofo le atali o le isi tupu ma le afafine o le isi tupu o le laso o tanga le na lai o na manatu le tupu leo Israelu a apo. E au ngani atu ia Iosefatu le tupu o Iuta wa o le wa a inga.
ua usu ngafa o la alo se tulou le whaafonga Samoa. E le i aunga tā la yo se fatu, e tali atu le mana onga, a o le mea e maa ofa i Samoa, manatu ai lou, i lau whaafonga maua le nei tu la fiafi. Pe a whai o au le mana o atu i sa uo i sau fisosoani mai se i whaa, fo i sia mai lau ele i o Israel la moto kiri, ata le ua whaa oa e Suria. Ai tau solo mua ia te au le wha alo wha i le taua. Wha mai le, whai upu a mata o le tātou tusi whai tau. Whai upu le lusu mare iwa. O na wae leo le tupu o Israel mai o se fatu. Le tupu o Yuta i ra mota kiriata. Toru se fulu. Ua whai atu le tupu o Israel ia i o se fatu. O te ofu ese au. Maalu i le taua. A ia e ofu oe i lou ofu. I lou ofu tupu. Se i tātou whaafofonga la. E a ia e ana le taua. A o leo le asauni e wha e kariota. Ma sauni e fisanga i male au tau. Asuria. Ai whai mai le tala a le tupo Israelu leo apo. Ia i o se fatu le tupo Yuta. La e pia oi o se fatu i o ofu po o la e tau tupu. Au au. Se o leo la u ofu ese. E le i wha se a ia i o se fatu. E le haifo i se tali na tali atu i o se fatu. Ai wha mai le whai upu le toru sumare tasi. Ua whai atu le tupo o Suria. Ia li i e to tolu nga fulu ma le to lua e pule i o na kariota. Ua ia wha pe atu. Aua nei tau tau ma se tangata anu. Po se li tau o le tupo o Israel. E le ai ase isi tangata na sa ili ai le au tau le Asuria. E le i o atu e turi au pu se tangata o se i tūtaua. A le tūtaua le a Israel. O se fita malos. A le toa tolu suma le lua ia. O tangata ave au. O tangata totoa o Suria. Le ua ave ile ave a ia le tupo o Suria. Ia taua o le tupo Israelu le tātou te fasiotia. Le tātou te oi wha umatia. Pau ale na. Ai tolu suru lua tangata tau i o Suria. A le ua tau wha fonga iai. Wha mai leo lei. Wha mtalanga le whai upo e tolu suru ma le lua. Usi e lau wha fonga le asu i lau wha fonga leo le a. Whaita wina leo sa au auna ni tula fiafi. Wailoa atu e li e pule i kariota ia i o se fatu. Ona la tau wha pea anelea. Ai o le tupu o Israelu le na. Ona la tau wha sanga anelea la tau te tau mai. Ona alanga leo i o se fatu. Ma le tosu ma le toru? Wailoa e li e pule i kariota e le o le tupu o Israelu lea. Ona la tau fo i atu lea ua le to e tuli loa i ate ia. E alana malanga mai Suria o le wha moe ua uma ona longo e le tupo Israelu le taua. E le tu mama ina fo i Suria la tau lo la tau finau i ai o ra mota kiriata o la tau e ana. A o le ana o mai ai tuli a le tupo Israelu a apo. E wha umatia. A o le ua pale alanga o le taua ua amata le taua. Ai wa ai mainga le ai e le o le tupo leo Israelu. O le na la to i loa mo i o se fatu lea lava e la e o na la e tau tupu. O le tangata le na a ami wha apitoa le tupo Israelu e sau fisosoani i a te ia e fisosoani i lana taua. Lona winga, nai loa le tupo Israelu i o se fatu o le tupo e wha le anganga. O le tupo e wha lango i le atua. O le tupo e whai me fesiri i le atua. Wha fonga la le whai upo e tolu suma le wha. Ua so ona whana e le tasita ngatala nau. Ua la vea i le tupu o Israelu i le soo lona o futau a mea. Nga whai atu lea o ia i le tai o lona kariata. Ina ia lili wane i ia lau lima. Ma ave ia te au i tu o au o manua. Tātou wha longo la tātou ia. Le leanga mo le meo le ola whaitonga fiti. Le leanga mo le meo le ofu ese i lumo i ova. A o ia e ona le taua. Ai whai mai le ngangana le e wha matala ina le whai upu le tolu suma le wha. O le isi fita sa so ona whana lana u. Wa fo i wale se taua wale o le taua. Ai sea, langa o le nao mai e turi tatau. Ia tu langa o le tupo Israelu e loa lava apo yona la e tau tupu. Ale mea wa tupu. Whainga tau na sa iri masu e. Ile to a tele o le au taua Israelu langa wa ofu ese. I le isinga ngana e mawhai ona tātou wha matala ina i le winga wha le anganga o le ofu ese. O le ola wha fōringa. Ese le anga o le ola wha fōringa i runga o le atua. A le wha maile ngana le whai upule ana, whai tau ina, tōru suma le wha.
O le isi au na po le isi toa o suria. Sa so ona me i ala na u. Sa so ona whana la na u. Ai whamalenga ngana le ai whamatala ina whai upule tolu sumarwha. E ui ai la e tau tupu la e ofu ese le tangata leo Yosefat. O le tupu leo o apo. Ai whamai na aluatu ale u su ele vai tau au. Au la e ofu yona la e. O ofu tau. Ofu ese la e ofu tau. Ai aluatu a su e ai le furu a u le vai tau au. Ona whamai leo le ngangana le tupu o Israelu o apo. Tosoa utua le ai. Wa wale anga lo umanua. Avea utua le ai wale anga lo umanua. O te nofo foi ma utoe ma fau i le tu o le tamaititi la mo i se furufitu tau sanga whamai ena mumulo na lauru e la le leo na mata e whaafsanga i ma le tangata whamai le tusitala o le whenga inga tuai na whanau mai ha e toa ai le vainga tangata le o koriata. E tātou ma fau fo i pūlou e kawai le au o koriata o la e tau fita o le taua. E na sa ili ai le nei maa mai le alia e limana fili e tā vita. Po le ala vale le mautuo a upenga whaale tino. Le afoina ave le fe au i a selu pāpelu. E le o le malosi, e le o le fita. Ai mata uti ale a upenga whaale anganga ale atua. O fe hau te lafi iai. I le taua whaale anganga le ua vala uina ia o le atua. O wane ingalo e le lilo se tas. I can run. Ai le mawhai ona o lafi. E mawhai ona o sola. E mawhai ona o lafi. Ai o te le lilo le sila whanga le atua. O le mata utia na o le taua le nei. Ma le tōma anga le tupo Israelu. A o le ua whaafo linga i lana wo. Ua manatu ia. La ei pe Yosefatu le tupo yuta. Ina ia fasi o tia ai ola ia. Ava aila le mea ua sui mai ai le ta amido o le anganga o le atua. Le furu a u o na o mai toa e fia tau. Ai tau te iloa. O le au penga le ai silent lana fasioti tangata tu lau whaafonga. E whaile au penga le whana e te iloa le whaala velavi. Te iloa fo le ainga o la e taria la tau malo ua langona le. Le i uleo le la au malo si tu lau whaafonga Samoa. O le au penga o le tau o le furu au e le oa. Ai nao ni se kone a whano le manue. E o ia le furu au, po le tangata foi, e sulu ia le furu au. Mau te whape atu, e longo fia le ue au ngā, e se i mai lai toto. O le ue au ngā, e se i mai lai toto. Le foi e ta noa ai tula toa ma tula malai o Samoa, toto o au o Samoa. O le pule a le atua, whamai o le ti a uru tonu. E whata tau le malanga sa wale oti. O le pule le atua le se tau pale u ma le a ao ma losi o le atua a wao lana pule o le tia ulu tonu le malanga sa wale oti le se tasi tu ma le ai atu o le ua tātou vava ai whaafonga la le whai upo e toru suma le lima na whaate tele le taua i le aso ua langolango ina fo i le tupu ilo na kariota e whaafea ngai masuria o na oti le o ia i le afiafi. Ua sisina i fole toto le manua i to tonu o le kawiota. Whaafonga lai whai upe toru suma le ono la ufai tauina. Ua alu le manu i le ngoto le lai i au. Ua whaapea, ia taitasi maalu i lana ai malona nu. Ua oti fo i le tupu. Ua au mai i Samaria. Ua la tau tanu fo i le tupu i Samaria. Whamari whai upe toru suma le valu. Ua fufuru e se tasi le kariota i le vai lepa. I Samaria. Wala tau fufulu fo ila na au penga. Na eto fo e ulilo na toto e tusa male a fionga Iova na ia feta laia mai. Tau te ilo ale mata utia o le upu ale atua e aluatu male mana e aluatu fo i male maa laia i le sitaimi. A hale feta lainga lea e lia i le tangata lea o a apo. O le mea lavana e fau leanga i ana pota i lo mo malo mana o ilana to vine. O le mea na eto ye uli po le nofoanga male ele. Na eto ye uli le toto lau o na pota talu lo mana o ilana to vine. O ina lava fo eto ye uli lo lava toto. O ela fionga pa ia le atua. Ale matua au tonu a fionga. Na momoli atu le fofonga Yehova ilana au na le profeta o Elia.
A le fa mai le fa matalanga le tangata na ia fufuru le kariota a le tupo Israel o apo. Fa mai e fufuru atu ala e tumu mai ai uli po ta ifau e to le si sina i fo le toto le o le tupo. Samoa e matua le anga mo le ofu fa foringa. E le anga le la le lo tātou la e fa foringa i mo le atua po lo tātou ofu ese o tātou o tai longa o ainga nuu ai maise o lo tātou vala awina fa le anganga. E ila isi, le isi tupu le ai ui ale longo a. E se ito e sui la lau fa afonga se isi vaenga tau fa ai o le tātou fa soa. I le luane no fa inga tupu e toru suma le 5, a lona fai upo e lua se furu, e fa ngata lua suma le fa, o na fa mai, ai leo le tātou fa soa. Fa afonga leo la amato e feita wina. To e momoli e to ai fo i le isi tupu le ana, na oso vale i senga ngana fai ngofie. Mea tonu ale e saule, le tangata tau mai, i ai kupito fa mai, na tofia mai a ue le tua mātou te tau ma le isi a inga, ai fa aui la vea i le isi tupu. Ia tātou fa longo la i le. Lua le no fa inga tupolo no tau pe toru suma le 5, o leo la ama faita wina fa upo e luas furu fa ngata de luas furu ma le fa, usi lau fa afonga. Lua le no fa inga tupu e toru suma le 5, o no fa upo e luas furu, fa ngata ma le fa upo e luas furu ma le fa o le ama faita wina, usi lau fa afonga Samoa. Ua mawai a mea uma, ua saunia fo e iosia le fale, o na alua e lea o niko le tupo ai kupito e tau makare kimisa i au firate, o na aluatu ai lea o iosia e tau maia. Ua awina mai e ia o le savali ia te ia ua whaapea mai, se alau na ia te o oe le tupo i uta, o tele i aluatu e tau ma oe i le nei asu, ha ole e tasia inga mātou te tau, a wana feta lai mai le atua ia te ia whaata alise so ia lava oe, a wā le atua o ia olo ia te ina nei whano oe ia te ia. Ai le liu ese i o sia ia te ia, a ua ofu ese o ia, ina ia tau ma ia, ma ua le whaalongo i upua neko mai le fofonga o le atua, a ua atu o ia, e tau le taua i le vano o me kito. Ua whana atu o e whana u i le tupu i o sia, una whai atu leo le tupu i ana au ona, ia o tau ave ese ia te au, a ua le angalo o manua. Ma le lua suma le wha. Ona si itia lea o ia e ana au ona ai le kawiota. Ma ua whaati e ti e ia te ia ilona lua o kawiota sa ia te ia. Ma ua lātou au mai ia te ia Yerusalema. Ua oti foi o ia, ma ua tanu mia o ia i tunga mau. O ona tama, ua whaanoa noa iuta. Ua whaanoa noa iuta uma, ma Yerusalema, ona o Iosia. Amen. Le aso tau whaafonga. Ese la le tupu leo iuta mai a Iosefatu o ia fo le tupu o iuta. Ese la Iosia e. A le fato aha uma le tali suanga o le o pa o mo areto le whaafeteina. Ta mo so wava no te fetawina. Le mata upu lea o le luana no wha inga tupu lom tapu e tosuma 5. Le longo o le tele o mamo e ma oti na fasieli. E le tupu leo Iosia. I le se furu ma le valu o tausanga lona nofo inga le na fai eile ia le tausa minga leo a reto ele i whaafete ina whamai e o ale taimi o le perofeta por tangata wa aio Samuelu ma isi fo i perofeta na mua atu tangata leo Iosia e le i aise se tausa minga mawa e pe o na fai a le tangata leo Iosia a o le tau a lunga le mata ngofia o lona taimi malana nofo inga i le oti o no le anga o lea o le ofu ese. Ale ai au ngani atua ia le tangata malanga mai ai kupito. Tangata leo neko. Mai le ai malie o le tupu Iosia. E ia tangata ien au ina mai mātou le fofonga o Yehova. Mai la hai wha fofonga le mai le tala tangata mai ai kupito. Saini mai ai le atua. Ia ai ono le longo haole. Sau ninga le ai matua longo hailona taimi. Wa avea ma mea pe fete ai ona tau au. Na ole ale tala whaanono. Ele na o ia le na whaanono. Matua mafatia a tole a ayo yuta. Mana tua foi o yuta o na ayo Yerusalema. O Samaria o na ayo Israel. Ya ole whaafea ngai le tupu leo Iosefatu ma le tupu lea e fia ni wali. O le tupu oso vale i se isi whaamitalanga whaingofie. Samoa o le ata o le fe au.
e toi fa o popo fo i la unga mamana le au whainga ruenga i le aso ta maa si o tātou atu nu i Samoa le ua mai atu le malama ua tuanai a o le fe au o le ua e langona ina oe le tai le ainga oe le ave fe au ua iai o tō finga fa le ekalesia ai fa mai o se fatu le hale me le fe sili mua i le afionga i ova fa upo e lima le o le momori tupo e lusu mane lua e le malia i o se fatu le tali le fai upo e ono ai toi fa mai o se fatu e le fai upo e fitu e le o iai se perfeta ale atua e toi fe sili iai na e ta ua ele ingo le perfeta na o me kaiu te toi maua le fai upo muli le sa mawhita wina fai upo e tolu suma le varo o le momori tupo e lusu mane lua tau nuu i o valo angare ale tangata leo le profeta lea ale atua o Israel ai matua ita i ale tangata leo o apu manatu a apo e whaalango i ana profeta i e whaase lau ale na tali ale tali whaingofi mai o mauti noa te lua manu malo ya o le aele i whaamalia ina ona ya se ale avea matofi tau tupu se ale le mawalulunga o tofinga avea matai o ainga no uma ekalesia o so sai ete mfa popotonga ai Samoa ale ia ile atua ia te oi mau e vale tu lima le te inga o tato ainga famale e soto suma le vadu non fai upuna sfulu iva lo sfulu lo sutas famai e tero ia mose fa alongo mai a te au ona ia te oe leo Yehova fa pea mose ia ile ulu te me olana te inga fa atupu fa masino ale loa o ye tero le tamao o lana va sepora o retire ile fase fulu tausanga o avea o ia mafa masino i mitiana le life mai le tu ala lo ye tero mose fa alongo mai ata ona ya te oe leo Yehova e te le la va ona faito atasi la ngalwen fa mai ya o le ata le nalo tatu tiute fa tai au noa Samoa ile ava mare minga te tauai au noa tātou ta mau te tai o ainga no uma ekalesia malo tātou wola whapa ia ina malo tātou whalango ia fionga pa ia le atua ai a whai e peifo o lau nofo atu mamori mau ia fionga pa ia le atua e maneia le tau whaafonga Samoa ai muri ane tau iloa o laua wa tai atua we leo lo se tori ngā tū la fono tau te ofo ona iloa le ese ale maneia o le sao whai atu ese le ofu ese male ola fa foringa i to tonu o mafutanga au watu le neife au e toi mati ma toi tai e tātou o tai o ainga e mo o mia ele atua ni tai fa le anganga e mo o mia ele atua ni tai e la e pea o lato ofu tau fa le anganga e manui ai ainga e manui ai nu e manui ai e kalesia ai manui ai so o se mea e te anga iai. Samoa, o le asa tātou mata, ma so tātou va ai atu, i mea watu tupu mai, i lo tātou watu nu. Ma tātou te ioi fatas, e ese alo tātou mori mawina o le tai e iai le atua, ma le tai e wha le anganga, e le wha atupu vevesi, e i loa i lana ngangana, o le tai e whai mea fe sili le atua. Anga le leile atua i le leia fiafi Samoa. Tauna ia, a vea le whaasoa, ma le soso atu whaaleanganga, ia te oe lo uso whaaleanganga o le tamā, matua o le tamata la vou, o i tātou fōi wa, ia i tō whinga whaale e kālesia. Au noa malo tātou whaalangolango i le au penga o le tatalo ma le anapongi. E ata ngia fōi tātou, e pe o le tupu na o so vale o Iosia. E ata ngia foi, ma la foia ata o le ti Apollo, e pe o le tupu o Israelu, e le i manatu e ofu o na la ei, na faa winai o i o le tupu, e na manatu e ofu ese, e se i li liu i fo le whano mare, faa umatia, i lana wo le tupu o Utah o Iosefatu. Tātou te le whaitonga fiti i luma o le atua i lo tātou wala awina, mai ma fai foi ona tātou sui vai a fionga pa ia le atua. Upo le ngana pa, ma whaaru penga le olanga nei, i upu whaasale mausau, a fionga pa ia le atua. E le ma fai lava Samoa, ona tātou sui vai ina, ia tātou upu le pa ia. Le anga o fionga pa ia le atua,
e tu mau e o le whaavavau. Pei o lare tu stala e peru, i le e peru sumare tolu, alo na whai upo e varu. Whamai awa o Yehova, po o Yesu, e tu mau o ia o ana nafi mare nei aso, e o i le whaavavau e whaavavau lava. Ai whamai le perfeta o Hakai, o lona ta upo e tolu, alo na whai upo e onu. O hau o Yehova o te leli liu lava, o nei e o i le whaavavau e whaavavau lava. A mea nei, le la e ua whaau ma whaala e inai oi, i lo tiute whaale taitai. O na manuia leo ainga, o na manuia leo lo tātou tau wina o tau alo wala wina i tātou, ma manuia ai